Ia, e i ai le taofi Samoa o lea foi ua tatou aulia mai ma le manuia ia lenei ituaso ma lenei vaega o le afiafi ina ua tulalata foi ma faasolo ae ia le fetu o le tamaloa ia i lona nofoaga e mavae atu ai le malamalama o le susulu mai o le la, ia ae oo mai au o le pogisa. Lea ua 17 minute tea i le itula e 6 i le afiafi o le aso Lulu, ia o le aso 20 o lenei masina. Ia te au le ava ma le faaaloalo ou te toe faatalofa atu ai Samoa, po o fea lava o lenei kelope ma lenei lalolagi o lo o mafai ona e lagona mai ai sa matou tau manuo, a o sa matou taumafai lava e fesootai atu i so o se tafa o lenei kelope, po o fea le mea o nopiai ai ma aumau ai o tatou tagata i le talafaauto i so o se vaega o lenei lalolagi. Matou te faatalofa atu ia te oe le suafa manumalo o Keriso, Iesu lo tatou Alii ma lo tatou Faaola, e afua mai leva i mauga tetele seia paia o mauga iti, o le lauao sinasina o tama ma tinā matutua o lo o faia le faiva o le po le fala ma ula le mulila, tapuaia Samoa i so o se tafa, ioe, po o i Samoa, po o i Niu Sila, po o i Ausetalia, po o i Europa, po o i Amerika, po o Hawaii, po o fea lava le mea o i ai o tatou tuaa matutua le lauao sinasina, o latou tiute ia ma faiva, manatua oe ma au, manatua i tatou uma. Ia, a o i ai le tatou folauga agai atu i le faaiuga o lenei tausaga. Ia, ou te fai au ma sui o le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, matou te faatalofa atu ai Samoa ia te oe po o fea lava le tafa o lenei kelope o lo o e maua mai ai la matou faasalalauga. Le mafai lava ona agai ese ia le tatou tautua ma le auaunaga Samoa, ia ma le mafaufauga o lo o tumau pea le mafuta mai o lo tatou Matai, ia, i lou soifua ma lou ola ua laugatasia ai i tatou uma. I lea, ia, e le mafai lava tatou o ese ia ma le lo tatou Atua, o le Agaga Paia, o le Agaga fesoasoani tatou te fesili i ai i mea uma e ao ina mafutaina i tatou i lona Agaga Paia o lo tatou fesoasoani sili. Faafetai tele le Atua lo matou Tamai, ua e taitai ma aumaia foi lo matou ola i lenei vaega o le aso. Faafetai i lou alofa aua sa e puipui ma malutia leoleo lo matou fafo ma le ulufale i lenei aso. Feau ma galuega o le viiga i lau afio ona o le ola o lo o faatumauina i o matou tagata. Faafetai i lou le tuulafoai mai o i matou e ui lava ina o matou o ese soo ma ou ala, matou solomuli, faigofie ona maua i matou le faavaivai ma le solomuli i mea o lau feau ma lau galuega ma so o se mea feagai ma oe. Ioe, e le o ni tagata malolosi o matou tagata, faamagalo i matou i ia mea uma. Ia, mafutaina i matou i lou Agaga Paia, o lo matou fesoasoani sili faagaganaina. Paia le mafaufau lelei, le mafaufau matala, faatelegese i le ita ia ma tulaga uma faapena, ia maua se mafutaga fiafia ma se fesootaiga ma o matou tagata i so o se tafa o lenei lalolagi. Ia iu atu mea uma ia te oe. Tatou ma lau afio seia oo i le faaiuina o lenei tautua ma lenei auaunaga. Faamagalo i matou le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ia, e i ai le talitonuga Samoa, e ua agai mai le tatou savaliga ma le tatou folauga i lenei itula o le aso. O lea ua tatou i ai i le aso 20 o le masina o Aokuso. Faapea lava ona auauai mai aso, mou atu. A o lo o tumau pea ia le meaalofa a le Atua ia te oe ma au, ia o le soifua i ina o le ola ia i matou i nei. E i ai le talitonuga e E ui lava ina o tatou feagai ma tala le fesoua'i o aga ma uiga o lenei soifuaga, a o lo o mautū lava ia le agaga o le Atua ia te oe ma au ma i tatou uma. E fevesiai lava, e fefulituaai lava, ona o ai? Ona o i tatou lava. Tatou te maua foi le toafilemu, tatou, ona o ai? Ona o i tatou lava. O lona uiga, o oe ma au, i tatou uma, ua i ai le uiga faale-Atua lea, a oo ina tatou faavevesi mea, tatou te vevesi lava. A oo foi ina tatou nonofo e faafilemu mea, faapena lava. Aisea? Tatou te le toe moomia ni faiga e ese atu ma faiga matalasi a le Atua i lou soifua ma lou ola. Ia, e tatou te fai mai lava isi, fai mai, sole, e ese le tele o mea o lo o vevesi mai Samoa. Ae a e silasila lelei ma e totoa lau vaai ma e toe vaavaai i uiga o le soifuaga ma le ola, natura lea na tatou omai ai i le lalolagi nei, o tatou o tagata soifua. E filemu, e vevesi, e fefulituaai, e tauaimisa, tatou te le maua loa mea ia, e le ese le, e ese le paneta lea e ola ai tatou. Ioe. A o le uiga lena e alai ona oo mai ia tatou uiga ia, ina ia mautinoa ai e le tagata soifua, e la i ai la le isi level i luga atu. O ai? E le o se tagata, a o le Atua soifua. Soifua mai lava ananafi o nei seia oo lava i le lumanai. O lona uiga, na faia oe ma au ma tatou uma, e le i faia faapea e ioe, pei foi fai mai le tusi e fai tatou le image o le faatusa. E mafai ona tatou vaai tutusa e tutusa foliga tutusa, ae le o faia i tatou pei ni Atua. Leai e a foi, e unique lava le Atua ia, na faia i tatou i lona faatusa. O uiga foi la ma amioga tatou te faia, e tasi lava le amioga e lelei tatou te atagia ai ia le Atua, o mea lelei. Ae fai loa la tatou amio sese ma amio, ioe, e le ni amio faale-Atua la amio na. Ae allow, e faataga e le Atua mo i tatou. Ia, ou te faatalofa atu Samoa ia te oe i lenei vaega o le tautua ma le auaunaga. Ia, seia paia foi le itula e 7 ona mafuta mai lea o le tatou Malo o le uluai taimi i luga o le tatou tautua ma le auaunaga, ia, o le afioga ia Aiolupotea Tony Aiolupo, ia, o le sui faaolioli a le tatou aiga FAST, o lo o tamoe ma tauva mai lalo o le itumalo faapalota o Palauli 3. Tala le 7 i le aso, ia, o le a agai mai ai ia le afioga ia Aiolupo, ia, ma ma talanoa atu loa. E se i faalogologo foi Samoa, e moi lava o la e, ia, o tatou o lo o i fafo nei, ia, aemaise foi ta ma fanau a Palauli 3, Vailoa, Vaitoomuli, o ai isi, ioe, i totonu, ia, se i faafogafoga foi i lo latou sui o lea ua filifilia e le itumalo Palauli 3 ia le afioga Aiolupo, ia, e fai ma o latou sui. Manatua foi, lea sa i ai ia si alii o ai foi le sui lea na sau i ina i Palauli 3 lea ua alu i o le ua fai ma Minisita o le tatou miliona. Lagaaia, ia suiga o Lagaaia. Lea la o le a tau fetuli mai o Lagaaia o le o Lagaaia mai i le a le vaega, le vaega Fiame, o lo o taitai ai Fiame, ia po o le SUP, Samoa Uniting Party, ia o le susuga ia afioga ia Leituala Ben Matalavea, susuga i le alii fomai, o lo o tamoe mai i le le vaega a le HRPP, ia, ma le sui la lea o tatou o le afioga ia Aiolupo Tony Aiolupo. Lelei lava le tatou faalogo, e seasea foi faalogologo le tatou atunuu i lea foi tamalii. E le o se tagata foi lele, le a le tau, e le o se tagata pei foliga e cocky, cocky ona uiga o pei se tagata tatou, pei se tagata mitavale, o le tagata e toafilemu. E aga faapena ia uiga foi o sia tamalii filifilia. Manatua foi, o Aiolupo Toni, Aiolupo, e i ai lona uso e matua atu ia te ia, lea sa tulai mai i Palauli i le vaega a le HRPP. Ae sa tauva faatasi foi la ma Lagaaia ma Toni, ma le uso o Toni e matua atu ia Toni, ia Aiolupo. Lea la na malo mai Lagaaia, ona o Lagaaia lava ia, e i ai le talitonuga na manumalo mai ona o le vaega o le suafa o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ioe, peitai, ia ua le o toe i ai la ia le susuga ia le afioga ia Aiolupo, Toni Aiolupo, ua toe liuliu le tofa, ia ma ia toe vaaia ai, ia e tatau lava ona sui foi le alavaa e tamoe ai i lenei tausaga. Lea la na momoli ae, ia ua fai ma sui tauva a le aiga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ma o i foi lea ua ave uma i ai le faatuatuaga o le Vaega Faaupufai ina ua tulai mai ia vaega o lo o tauva i le taimi lenei. Pei o lo o laualuga lava o le SAP, HRPP ma le FAST. E sao o lo o i ai le Labour, ia, ae pe na o le tasi ea, lua, tolu, fa ni sui o le Labour, tasi ia le Tumua ma Pule, le isi, tasi Tumua ma Pule, tasi le isi vaega foi lea e i ai ia le tasi le latou sui le sui tamaitai lea o lo o tamoe mai i le itumalo o matou Fagaloa i le Vaa o Fonoti. O lona uiga, tasi, lua, tolu, fa. E fa la e tutusa lelei tatou ma HRPP, tai 50 itumalo o lo o i ai uma, aua lea ua faaleaogaina ia Faleata 2. O lona uiga toe tai 50, tutusa lelei tatou. Faaleaogaina le sui o le HRPP i Faleata 2, faaleaogaina le sui o le FAST i Faleata 2. O lona uiga la, lea e laugatasia tatou i le tulaga toe tai 50 itumalo, ae le 50 la sui tauva e sili atu, leaga e i ai vaega tailua, e i ai vaega taitolu. E ui i lea, ia, o lo o laualuga lava ia le tapenaga, le gata o sui tauva, a o tapenaga foi a le tagata palota. E feoloolo le tagata, e pei au foi lele a le atunuu, e le sili le ta'i nai lo le tapuai. Pei a ta alu i totonu o le malae, ta te le lagona le faigata leaga o la e ta te finau. A o le tagata la le tapuai, ia le tatou vaai, e le nofonofo lelei, e popole. A manuia mai feei i luga, e i ai isi tagata tapuai e matua maligi lava loimata pe a vaavaai atu ua faasolo ina le manuia le mea o lo o tapuai ai. A o le tagata ia o lo o tauina le taua, e le lagona se moesitiga, aisea? Leaga foi o la e finau i totonu, faapena le uiga. Faapena la e fa'i foi la o i latou o lea ua tatou faaigoaina o i latou o lo o taufetuli le palota, e sili foi ona faigata sole. E sili foi ona faigata faiva o tapuaiga. Ioe, ia te oe ma au ma i tatou uma, a o tapena ai ia o le vaiaso fou. Masalo o le aso 20 nei, 21 taeao, 24 o le vaiaso fou. Tatou te oo atu i ai, ia ua oo mai ituaiga tulaga faapena. Aso Lulu i le aso Faraile, aua o le aso 27 ia le le a foi ia le palota laitiiti, le pre-polling. O i ina le aso 27, aso Lulu, aso Tofi, aso Faraile loa ia le general election, ia po o le palota tele. O lona uiga, o le aso lenei, aso Lulu, ia, Aso Lulu o le vaiaso lea. Se i vaai, vave lava le taimi. Lea ua te i lava ua oo mai le palota, pei lava e le i se e le i leva le tatou, lea ua uma le faitau vaiaso, lea ua tatou faitau aso. Ioe, vaiaso Lulu nei, o le pre-polling i le aso Lulu o le vaiaso fou. Ia, tatou talotalo ia, tapuaia faiva o i latou. Ae pei lava ona ou fai atu, e feoloolo foi i latou o lo o tapena e tamomoe ma tauva, nai lo o i tatou o lo o taputapuaia. Fai foi la o tatou o lo o faatinoina le palota i Samoa, ae sili foi ona faigata faiva o i tatou o lo o tapuai atu i nuu mamao, o lo o po atu le fala ia ma taputapuai atu o Niu Sila, o Ausetalia, o Amerika, o Hawaii. Feoloolo lava la Tutuila ma Manua aua e faigofie ona feosofia. Ae afai foi e le maua se avanoa e ala ai Tutuila e alu i le taimi o palota, ia o le lagona lava le tasi. E le faigofie la tatou faiva taputapuai. O le popo ma ma taputapuai, ia po o a ni taualumaga, po o a ni results o le a tatou faalogologo atu i ai. E pei o le mea lena o lo o taumafai lava, ia e le gata o le aufaigaluega totofi i so o se fatafaitaulaga, o tagata tapuai, o tagata palota, o tagata tauva. Tusa la e tolu atu i ngā tagata ia la i ai. O le tagata tauva, o le tagata e fai le palota, ia ma le tagata tapuai. Ia, tatou tapuaia o latou faiva. Ioe, po o ai lava le faigamalo o le a tulai mai, ia, o lena. E le faigofie le mo le mea o le mea sa expect e oe ma au, ae sau le result. But we have to expect the unexpected. E tatau lava ona tatou, aisea, e le talanoa tatou ma e le taumasina foi le finagalo o le tagata, le loto o le tagata, ia ma le finagalo o le Atua e na te iloa uma oe ma au, in and out o le tagata o le vai manino i le Atua na faia i tatou. O le taimi foi la lenei, o lea lava tatou te tauiso, tatou te taumate, ia po o a uiga o le a oo i ai le palota. Ua leva ona iloa e le Atua. Leva ona silafia e le Atua le result, ia ma le tulaga o le a oo i ai ia le tatou faiga palota. O le itula e pei ona ou fai atu, o le itula e 7 i le afiafi nei, o le ta lena o le 3 i le taimi a Samoa, ia o le a mafuta mai ai ia le tatou malo faaaloalogia foi o lenei afiafi. O taeao, e foi la le tatou malo i le itula foi, taimi foi lenei, o le 6 la le taimi taeao, o le a talanoa atu ai ia ma le afioga ia Fui Mapoao, Fui Mapoao Taliilagi Seaolou Beth Onesemo. Alo. Taeao la ia la malo lena o le vaiaso o le aso taeao i le itula e 6 i le afiafi. Pei ona fai atu, o lea ua fai si pisi o matou nei faasalalau, ia o lo o taumafai e faasoasoa mai i ai ia sui, aemaise lava sui faaolioli, aemaise lava si vaega lea pei e fou i totonu o le faagata mai e le i oo i totonu o le falefono. E pei o le lava lea o tau tulituliloa i latou ina ia mafai ona maua se taimi, le gata ua iloa i totonu o Samoa lava ia i tagata Samoa o lo o i Samoa, ae se i expose mai foi i le community i a le diaspora o lo o i fafo mai ma Samoa. Tele tagata o latou itumalo o lo o taputapuai atua latou faiva. O le uiga la lena o le taua la lena o tiute ma faiva o i matou o lo o i fafo nei e ese mai ia ma le media a lo tatou atunuu. Pei o le susuga ia Patu, pei o le susuga ia Patu, Patu Lance Polo, o ia lena o lo o feagai ia ma le auaunaga a le tatou vaega a le ioe faatalanoaina la e o lo o tatou vaai atu pei o la e daily aso uma o lo o faatalanoa mai ai le taitai o le tatou aiga faaupufai ia i le mau gasu foi ao ona faamalamalama. ia o le tautai ae i Niu Sila, o le Radio Samoa i Niu Sila, i le mataulia foi o le Radio Samoa pei ua faapena e alu lava le tagata ia i le mea e lagolago ai. Ia, e manaia, e le pei ona ua faa... Tasi lena mea e taua ai le sao o le tala foi lele e fai atu ai le fai mai, e o lava le leitio ona o le uso o si alii le Sui Palemia, le owner o le Radio Samoa. Tatou te le faitioina la. Aisea? Leaga o le mea e tatau ona fai. A o le aufaigaluega lava ia, e tatau lava ona alu le tagata faigaluega ia i le pati e iloa e na te lagolagoina. Taua tele na ia o nei mea, ia o le alii la o Savea, ia o le tautai ae o Niu Sila, ia o au ma Tapuala i nei, e pei o lea ua taumafai e faasoasoa mai ai ia ma le sili foi lea o ai foi lea o lo o i luga i uta, ia le susuga ia Sua ma le o le a foi le igoa fou o le polokalame lena ua i ai. Ia faapena foi Seniko i le alii o ia le susuga ia Tuilaepa, ia ma le TV Samoa i San Diego. Ia pei o matou uma nei o lo o i ai le faamoemoe o nai sui o le tatou, ioe, faasoasoa mai i ai ina ia mafai ona lagona so latou leo. A o le i oo mai le aso 27 ma le 29 o le vaiaso fou. Ou te le o iloa i le uso ia Turisi Samoa po o mafai ona ia maua se avanoa e faatalanoa ai nisi. E pei o le auga lea ma le faamoemoe, o ai lava leitio ma o lo o latou lagolagoina le tatou aiga FAST. Ia pei o le faamoemoe maualuga lava lena ia agai mai i latou nei ia mafai ona expose mai i le diaspora ma le community a Samoa i fafo ese ma Samoa. Ia se i silasila foi, matamata atu ua masani lava Samoa ia ia i latou, masani foi i latou i nai tagata o lo tatou atunuu ma le siosiomaga o Samoa lava ia, peitai ia e tau ese laitiiti ia ma le atmosphere o lo o i ai le diaspora ia ma vaega eseese uma o le lalolagi. E i ai le tala malie lea ou te faalogologo atu ai, ua faamaloloina e le Malo Tausi ia le alii foi sa fai ma Faatonu-sili, Sui Faatonu-sili o le Ofisa o le Soifua Maloloina, ia o le afioga i le alii fomai, ia po o le susuga ia, o ai le igoa o si alii, Ulugia Tito Kamu. Ulugia Tito Kamu. Lea ua i luga o upega tafailagi, ma e le mafai ona tatou toe aveesea ai le tusi e faamalolo ai ia oo atu i le aso 24 o Aokuso, ua tatau ona maea ona faamaeaina ia 22, 24, ua tatau ona tuua le ofisa, ioe, ma aveesea. A o le tusi atu a le tamaitai Palemia o le Malo Tausi, pei o ia lea e auala atu ai ia le faaiuga ua maea. Ia, ou te le iloa po ua talanoaina e le Kapeneta, ia po o le a lava le tulaga ua i ai. Pau o le mea o lo o faamanino mai, e le ua tuuaia o le a faamalolo, e le o manino, e na te le o iloa po o le a tonu le mafuaaga ua faamaloloina ai. Ia, afai loa la ua alu atu faiga faapea ua le manino, o le mea la e sosoo i mea ia, o le nofo loa o le tagata lava ia ma tuu i ai i totonu ana ia reasons. Ioe. Pei ua tutupu mafaufauga ma masalosaloga ona o lo o faapea mai le alii fomai ia Ulugia Tito Kamu, e oo lava ia te ia o lo o faatutu atu i ai le tusi, matua le malamalama lava po o le a le mafuaaga ua mafua ai ona fai atu ia te ia to step down. Ioe. Ia, e tatou te vaai i ai i le mea o le flexing o le maso, o le aapa mai o le maso lea, ia o lea e faaigoa e tatou ia e le toatele o tatou Tuilaepa Sailele, o le lima uamea. O le a la le igoa tatou te faaigoaina ai le maso lea foi ua flex mai le maso lea, i le a? I le malo tausi e limit lona malosiaga na te fai ai ni faaiuga, ioe, o mea fai i totonu o le atunuu i lalo o le faaupuga lea, ua na o se malo tausi. Pau lava le latou faia o le faaauauina o le Malo i lona security. Na te le faia ni faaiuga, ioe, na te le o isi mea uma mea tau tupe, o isi mea uma mea tau tulaga tofi i totonu o le Malo. Peia o lou faitau atu i lalo o le faavae, na te le faia se faaiuga o se mea pe na te suia, extend ia ni tulaga tofi, e pe aveese, pe tulia, pe na te hire and fire. Pe upu taugofie na. Pe na te haeaina se, ioe, ia pe na te faeaina foi e tuu uma mea ia, seia agai mai ia le Malo fou. Pau lava lea o le latou mea ma foliga o le Malo tausi, ia o le nonofo ai totonu act o se Malo o lo o i ai ni, ae latou te le faia ni faaiuga tetele ma ni mafuaaga ogaoga. Ia o lau pei foi lea na aumai le tusi a le Laaulialemalietoa le Taitai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ina ua toe filifilia faatopetope ia le tamaitai o le afioga ia Peseta, Peseta Noumea Simi, foi la e fevesiai ai upega tafailagi, ia ona o tulaga uma faapea. Ia pei o nei, ai ai la si mea ua vaai nei i ai lau sau i luma. O le tagata ua fai ma spokesperson a le SAP, ia po o le fetalaiga ia le atunuu Wayne Sooialo. Na e faapea mai le tala o lo o aumai ai, ua pei ua vave ona oso le Observer i a latou faasalalauga. E tatau ona aumai se faamaualaloga a le Observer, leaga e leai pei o le well, rules and regulation, no, e le rules, o le tulaga o le tofiga lea ua i ai le i ai nei Tito, ia ulugia Tito. E tailua vaiaso, 2 vaiaso pe 2 masina, o le mautinoa, ma sui atu le fomai. O lona uiga, e le o se mea la faapea ua fai atu se order to step down, a ua oo le routine o taimi o le route lea, ua tatau ai ona sui. Ia, lelei pea ona atonu o faafogafoga mai nisi i le vaega lea ua ou talanoa atu ai, e faailoa mai pe a faapea e sao au. O le tala lena lea ua le latest news na lea ua ou vaavaai atu i ai, o le pei o le alii o le atunuu, le atunuu Wayne Sooialo, pei o ia na o lea ua fai ma spokesperson a le SAP. Lea la ia pei ua aumaia sana tusi agai i le Observer, ua vavevave, ua vavevave ona aumaia e le Observer ia le tala lea. Ia leaga la o le faitau o tagata, e pei o lea e aumai sao mai i le ua fai i ai le faatonuga to step down. Pei o le susuga i le alii fomai ia le susuga ia Ulugia Tito Kamu. Pei o lena e na te aumaia e le o manino e le o malamalama o le a tonu le mafuaaga ua faapea ai ona fai. A o lea foi la ua toe oso mai luga si mea faatopetope lea, lea la ua aumaia e le o lo o filifilia e le vaega le SAP, le afioga i le Tamaitai Palemia o le Malo Tausi, ia tatau ona faaleo le mea lea. Lea la ua faaleo ai ma agai atu ai i le pepa le Observer, ua fai si vavevave o latou, ae leai o tofiga ai ia e tailua vaiaso ma tailua, either 2 weeks or 2 months ia le faagasologa o le tofiga lea, ona ua manatua foi ua le o toe i ai ia se foi ia se CEO, ae o le pei o le sui faatonu sili lea, lea ua auauai atu i ai fomai lea 2 vaiaso, lea 2 masina, ma lea 2 masina, ua atu le isi 2 masina. Pei o le O le tala lena lea o le latest lena lea na ou vaavaai atu nei i ai. Ae lelei ona fesoasoani mai tatou pe a faapea e sao ia lea foi le tulaga o lo o i ai ia le lea. Ioe, pe ua faateia uma lava tatou. Pei lea tatou te faalogologo back to back lava faiga a le Malo tausi. Uma ona uma ona toe toe faaopoopo ia le isi konekarate. Manatua, o le vaitau, o le vaitaimi lea o tausaga e tasui ai konekarate a le toatele o nisi. Lea la e pei e i ai foi ia le Komesina o Leoleo. Pei uma o le vaitau lenei o tausaga e iloa ai le extend o lana konekarate, ia ma le le ma le foi ma le sui. Lea la, so far ou te le i faalogo i se tala mai i le tulaga lea i le Komesina. Ou te le i maua se tala mai, ou te le manao ou te talanoa i se vaega o le suiga o le se contract extension, ia po o le a lava tulaga o lo o i ai le tatou Komesina o Leoleo. Ae o le vaitau lenei, o le vaitau lenei o le tausaga o le a e ono sui ai, ia pe ono faaauau pe ono extend ai ia le auaunaga ia po o le konekarate a le alii o Auapaau Logo Tino. Ia o lena. E malie si mea lea na ou fai atu ai nei, leaga o lea pei ua sa'i le atunuu i le faiga a le Malo tausi lea ua fai ai le Malo i le taimi lenei. Ioe. Lea foi na tatou faalogologo uma ananafi, ua pei o lea ua tele foi tala tagata o le palota o le a sau ae toe eli le palapala e fai ai le foi i le fale fuimu i totonu o le itumalo o Aana, faasolo atu i Aana, le Aiga i le Tai, o le itumalo o Samatau ma Falelatai, ia seia paia atu le isi itu o le mauga ia Faleaseela, Lefaga ma Faleaseela, ia seia paia atu Safata 1 ma Safata 2. Ia pei o vaega uma ia o le atunuu e au i ai le tautua ia a le fale fuimu fou lea, lea na eli ananafi le palapala either yesterday or Monday. Monday ia Samoa. Lea na faatinoina ai le auala lena. Ia, ae pei foi o lea ua matamata atu tagata, afai na i ai i le a foi, i le anavatau, ia, e lelei, o se mea lelei. Ae afai e le i ai le anavatau mai le amataga, ia, e le pei o le mafaufauga o nisi tagata, ua tatau ona tuu uma lava mea ia, seia e le o toe mamao ona na oo mai lea o le Malo fou. Ioe. E uma le vaiaso lea, a o le vaiaso atu na tua, ua maua le Malo fou, o new government. Tatou silasila tatou Samoa i, e sao pe sese le tala. E uma le aso Faraile, pe a faapea e uma loa le aso Faraile, lau le faaiuga, a faapea e le mafai ona lau i le aso Faraile, aso Toonai, o lona uiga, o le Monday of the following week. E sao. O le Monday of the following week e tatau ona i ai ua maua le Malo fou. Either Monday or Tuesday. Ia, se e pei lava e le ao le ao i le matamata atu o tagata, e pei lava o le ao le matamata atu o tagata i latou faufauga leaga a e fai mai, e fai mai uma i le mukinikini o le la. Ia, e sao a, sao pei o tala uma na. Ou te silafia, e matautia le mea ua i ai ia le social media ma le a foi, ma upega tafailagi i lenei vaitaimi. Pe ua maua avanoa e voice ai opinions o tagata. Ma tatou iloa ai, so le o Samoa e le o se atunuu e faatamala i ai le vaai. E atamamai tagata. A e vaai foi la i lenei atunuu, pe a faapea e lava lou malosi e faitau ai comments a tagata Amerika e ave agai i latou taitai, na e vaai lea i ai. So le muliga foi mafaufauga o tagata lea i totonu o le fale paepae. Ae o i, e fau mai ai mafaufauga aoaotetele o i latou o lo o vaaia, ioe, ma taitaia le atunuu. O le mea lea o i ai, e oo ia i mafaufauga o le media, mafaufauga o tagata lautele. Mea la lena tatou te vaaia i ai, e alu alu lava mea i totonu o Samoa, e alu alu lava. Sole e mo ae sao a. Manatua, lea na ou fai atu, o lea ua lagona le iuleo mai i le spokesperson ia po o le o lo o tu e talatala mai e fai ma sui o le SAP, ia po o le afioga i le Tamaitai Palemia, e na te aumaia lea lagona lea e uiga i le vavevave o le Observer ia ma le latou faaaliga i le faamaloloina o le susuga ia Ulugia Tito Kamu. In other words, this was a false statement were released mai e le Observer. Ioe, o le aluga lava e tatau ona i ai, e tatau ona tailua, 2 vaiaso, 2 masina, I'm not sure, ia ma sui atu le isi fomai e carry on le vaega lea o le sui faatonisili. Ioe, o le sui faatonisili o le soifua maloloina. Ioe, ia pei o le vaega lena mo le silafia e le tatou tau nenefu me lau mata soli. E pei e a foi, o lo o le o mautinoa mai po o le 2 vaiaso. A i ai se isi toe faitau e 2 vaiaso po o le 2 masina. Pei o le latou faataatiaga lena o i latou o lo o galulue ma auauai i le vaega lea o le sui faatonisili o le soifua maloloina. O le a lava ma lea, afai foi la e sao e sese le Observer, ia se iloa ai foi. Se iloa ai foi le Observer ia ma le oso vale. Ma le oso vale. Ae afai e sao la ia le atinuu, e le o le e le i faia se tusi faapea ia faamalolo ia le ia se i tatou talitali pea taeao le isi aso, se i tatou talitali pea ia ina ne i ou tatalatala atu i mea ia ae faapea mai foi le a ma le a ma le a. A lea ou te fai atu, o mea uma ia ou te talanoa atu ai e tusa ma mea o lo o faitau atu ai ma faalogologo atu ai i tala fou mai lo tatou atunuu. Ioe, pei o i ina o sources lava na ou te faamoemoeina ia e le gata o le talamua ia o le tamaitai o ai foi o Amesene ia ma nisi o le aufai. Ioe, a o le lautelega ia ou te le talitonuina ona o le mataupu la lea na ou vaai atu i ai, na aumai foi le Observer, pei ua faitioina e le alii o le atunuu ia le tulaga lena i lana post na tuu ane i luga o le Facebook. Le iloa po o delete e se isi po o le a tulaga o i ai, a o le post e le i faia se tusi faapena a le tamaitai Palemia o le Malo Tausi, ia e faapea e a foi o le a faamalolo ia le susuga i le alii fomai. O le routine lea ua i ai, every 2 months or every 2 weeks, sui atu le isi fomai, sui atu le isi fomai. Ia e pei la o Samoa e faitau afe ni fomai. E le toatele ni fomai i totonu o le tatou atunuu. E le faapea ua ova ma se 100 po ua latalata i le 100 mea tau doctors, physicians, medical doctors. Ailoga ua oo i se 100. Ia a tatou vaavaai foi la i ai i le tulaga lea, ia ona le sao ai foi la lea pe a faapea every 2 weeks, every 2 months, ma sui atu le isi fomai e tauaveina le position lea o le a, o le sui faatonisili o le vaega o le soifua maloloina. Ia, o le vaega muamua lena o mataupu e ao pea ona ou faatalanoaina. E i ai le mataupu i le newspaper sa ou faitau atu ai, o mataupu tuai, a o le tagi talatala a le alii o Sili Epa, Marina, Sili Epa le sa fai ia ma Minista o Tupe i tausaga e tele o le nofoaiga a Tuilaepa. Lea e fai mai le faaupuga faapapalagi e faaulutala mai, public monies lost is very concerning for me as Minister of Finance, and we will do what it takes to recover those monies. Ioe, he said, o ai, o le na fai ma Minista o Tupe. O leva na tau na aliali mai luga mea ia. A o lea faatoa aliali mai i le taimi lenei, tusitusiga nei, ma le sa'i a le alii foi sa fai ma Minisita o Tupe. Lea la ua tatou maitinoa, there was a lot of missing funds. Ioe. Lea ou te aumai faapea tagi talatala le alii Minisita ia Sili'epa i le anoanoa'i o missing funds. Lea la e faaulutala i le mea lea na ou lea na ou faitau atu nei. Public monies lost is very concerning for me as a Minister of Finance, and we will do what it takes to recover those monies. Ia. Manatua foi le upu foi lele na finau ai foi le Palemene i le isi taimi ia o le deficit. Na finau foi le faauigaina o lena upu o le deficit. Ioe. Le na fai atu foi le laulele, so le o le deficit o le deficit o le gau o le gau. Tatou te fiu e e le faapea e faamatala mai ua sui ua sui le lagi o le deficit po o le a lava. A lea faatoa aliali e piu, lea faatoa aliae mai i luga nei tusitusiga. Ia ma le sa'i foi a le sa fai ma Minisita o Tupe, lea foi taimi umi sa i ai. Le susuga ia Sili Epa. Ioe. Lea na matua to'i lalo popo a i le tamaitai o Matamua Vasati. I le foi ua toe faasaga le taumua o le vaa o Vasati, i le foi mea ua agai ese foi ma le mea na omai ai. Wow. Sai mea faamolemole. Ia, ioe, faamalulu atu ai le tatou mea foi lea e tau, leaga o lea e fai atu lava i le fale le tatou polokalame, ia, a i ai lava ni mataupu e fia talanoa atu ai i tamaiti, ia e faapena ona fai. Tatou te oo loa i le tatou studio, ia na le toe fai ai loa ni fai ma faalavelave faapea. Ae faamalulu atu i le tatou fia faalogologo ma le fia faafogafoga i lenei vaega o le aso. Le ua vaai atu i le tatou taimi ua e foi la ma lau taimi. Se i vaai atu po tasi fia, tasi fia. Ia, lea ua ta le 7, lea ua ta tonu le itula e 7. Ia, se i tatou talitali laitiiti, ia, po ua le 7, ia e tatau ona oo mai ai le tatou Malo, ia po o le ta lena o le 3. Ia, se i tau sue atu le charger o le telefoni ua pe loa ma le telefoni. Okay. Yeah, thank you, baby. Se i tau Ia o lena, o lea ou te gata lau talanoa atu ia te oe i le i le taimi foi o le tulai mai o le Minisita o Tupe, ia le susuga ia Sili Epa, ma avea ia ua toe agai mai i luga, ia ma ana faitioga i mea o le tele o le tupe misi, missing funds, ia ma ia tuuaia ai ia le sa CEO o le tupe i lena vaitaimi. O le CEO o le tupe i le vaitaimi lena, i le lē faailoa o vaega ia, ia ma le iloa po o fea faapefea ona faaaoga, le lē manino, le o malamalama tala o le tupe a Samoa i lena vaitaimi. A o i ai la i i se fasi mea lea, lea ua faailoa mai e le Minisita o Tupe o le Malo Tausi i le taimi lenei, $771,847 tala, tala tupe Samoa, lona uiga na liliu atu i le currency, US currency, $771,847 tala Samoa. Ia pe a ma le 220 ma tupu US dollars. Na liliu loa le tupe Samoa lea i ai nei, 771,800, ia tupe miliona. O le tupe na avatu i Samoa i lalo o le vaega ua taua o le PCR Insurance Company, ia po o le Pacific Catastrophe Risk Insurance Company. Ioe, o le kamupani lea, lea pe na i ai se latou saini i gafeagaiga ma le Malo Samoa i mea la faapea, i ituaiga disasters faapea. Ioe. Lea po o le vaiaso ea lea na tea nei, lea na sau ai worldwide le aumaiga o le mafuie na luluina ai se vaega o le Malo o Rusia, ae oo atu siugalu, tatou iloa ai, pei ua avea nei mea ma upega tafailagi, ua ia squeeze in, ua ia aumaia, le ale tau o le mea, ua pei ua na aumaia ai faalaitiitia le lalolagi. Pe a o tatou fua nei i le agi o le mafuie i totonu o Rusia, ae oo atu galu o le earthquake lea, ma foliga mai Spain siu o mea o tsunami, na aafia ai le atu Fagaloa, aafia tonu si matou nuu o Taelefaga. Ioe, pau na le nuu na ou iloa, na aafia i videos na ou vaai atu o pue mai, pue tonu mai lava i gataifale o matou i na i Taelefaga i Fagaloa. Ioe, o lea la ua maua le tupe lea, faafetai o lea ua faalauiloa mai i le atunuu, lea ua tuu atu e talanoa i ai ia le vaega o le Ministry of Finance po o le MOF, ia o le vaega o tupe, ia ma le Kapeneta, ona taofi e loa le i ina o le tupe, ia seia pai atu ia se Malo fou o le a feagai ma Samoa i le masina fou. Ia lea la ua sao, le faatoa sao le faiga. I le 800, i le 771,000 lea, toe 23,000 miliona, atoa le miliona. A o le uiga la o lau tala, i le mea o le o siugalu, e le o se tsunami, e le o se tsunami, ma e le i maliu ai foi se isi, e le i aafia foi faapea a mea ua matua leaga faia ni fale ma na o ni nai vaega na oso ai le galu i luga o le afoi, o le eleele, ia ma agai i totonu i fale o ni aiga, ae le i faapea ua faaleagaina, ua i ai se soifua aveesea. E le i maliu ai se isi, e le i faaleagaina ai ni mea totino ni aiga se tele. Ioe, e itiiti lava. A o le a la le mea lea ua tupu? Lea ua tatou faalogo lea ua reveal le tupe. E fia le tupe? 771,000. 847 tala. 771,847. Ia, Se i tau vaavaai atu le tatou Malo po o le a le mea ua tuai mai ai. O lo o i ai le mea o he's having a login problem. Let me send him one more time. Let me send him a link one more time. Yeah. Ia, ngā o lo o i ai te faafitauli o le taumafai e log in mai le link ua uma ona lafo. Ia, tatou talitali o lea ua toe send i ai le link. E le iloa po o le a le mea le faaletonu o le taumafai e log in mai ia le tatou Malo o lenei aso. Ia, ua i ai. Lea ua taunuu mai. Ia, manatu o lea ua tau mai le tatou Malo o lenei aso, le Afioga i le Aiolupotea Tony Aiolupo. Ia, o le susuga ia Faiapalauli, me afifio mai ai aiga ma tapaau o ao e fa, afifio ai ia Faasisina ma alo o Lilomaiava, maliu mai i faleupolu e fa ma le mamalu ia Safune ia ma Taulauniu, faapea oe le Pule Palauli, ia le Faleao ma Sa Faalelataua ua potopoto faapea upu i tootoo o Palauli. Ia, o ia ia mamalu o le tatou sui o lenei aso ma le tatou Malo faapitoa mo le uluai taimi, lea o le a tuu atu i ai le avanoa, ia e afio mai i luga o le tatou tautua i lenei vaega o le aso. Faatalofa atu Palauli, faatalofa atu i lau Afioga Aiolupotea Tony Aiolupo, ia mo lenei vaega o le tautua, ia ma lou taunuu mai i le tatou tautua mo le taimi muamua. Ia le talitonuga, ia o lea ua maea ona ou faapaia atu i le atunuu ma faalauiloa ia lou pai mai, ia avatu ia lenei avanoa te saunoa ai, ia e faafeiloai mai ia lo tatou atunuu a o maua se avanoa, ia tatou te mafuta faatasi ai i lenei aso. Ma le faaaloalo Aiolupo. Faafetai i lau susuga Tuilaepa. E faafetai mo le avanoa ua mafai ona maua e lou nei sui, ia aua foi le tatou polokalame i lenei foi itula afiafi ia i matou nei Samoa. Ia, e muamua lava ona faapai atu i paia ma mamalu o le tatou atunuu ua mafai ona faafogafoga mai i le tatou polokalame nei. Paia aua tama ma aiga, aiga ma latou tama, ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E faafeiloai atu foi i le paia o faafeagaiga taulagi, faafeagaiga galulue, o lo o faapea ona tatou mafuta. Ia, ae faapitoa sa matou faafeiloai atu i si o matou itumalo pele faapalota o Palauli numera 3. Ia, aua le afifio o Faasisina ma Sa Lilomaiava ma le Levaleva ia Sa Fale le Tauana Potopoto. Ia, ma upu ia oe Palauli le Pule. Ia, malo le soifua i lau susuga Tuilaepa. Malo, faafetai. Ia manatu o lea ua faatau mai ia le faatalofa foi i lo tatou atunuu faafogafoga. Ua manatu ia le a amatalia ia le ta faatalanoaga e taua nai itula ia o lo o avanoaina ia mo le ta faatalanoaga. O a mai lau susuga, o a mai le tau i lo tatou atunuu? Ia, o mau manuia lava faafetai. Maua lava le malosi o le tino ma le mafaufau. Ia, ua tulalata foi tatou i le faamoemoe o le tatou faiga filifiliga a le tatou atunuu. Ia, o lo o tapenapena lava, tapenapena lava aua le faamoemoe. Manuia foi le tatou atunuu nei, e susulu matagofie le la, lelei le tau i nei i Samoa nei. O matou lea ou te talanoa atu i Apia, e sa matou malaga mai i Savaii ananafi, o la foi e lelei le tulaga i le tau i le motu tele, ae talitonu, ia o le aotetele o le atunuu o lo o faapea ona tulaga lelei i le tau. I lenei taimi e ui ona o i ai le faamai o lo o i luga o le tatou atunuu, ia a o lo o agalelei lava le Atua o ai pea le manuia i le tatou atunuu nei. Faafetai. Aialupo, e i ai le talitonuga ona o lou taimi muamua lea i luga o le tatou polokalame. E toatele tagata o lo outou itumalo lea e faatalofa atu ia te oe. O le au tamaitai faaala ia, ou te le iloa po o ni faaala po o ni vaitoomuli. O lo o faatalofa atu i lau afioga Aialupo Tea. E ao ona ta amata muamua, ta amata ia i lou soifua aoaoina. Ioe, pe na amata mai totonu o lo outou itumalo, ia po o fea se isi itumalo na e amata aoga ai, agai atu i aoga maualuluga, ia o high school, seia oo atu i kolisi, ia ma agai ai pe a faapea o ni avanoa na agai atu i fafo mo ni aoaoga ma le faalauteleina o le tomai, tagai muamua i vaega ia e amata ai le tautua o lenei aso. Ma le faaaloalo. Faafetai. Faafetai foi o lea ua maua atu nisi o le itumalo o lo o faapea ona molimoli mai alofaaga i luga o le tatou polokalame. Aua e pei ona lausilafia, o le itumalo lenei o Palauli 3, o e aofia ai alaalafaga nei o Faala, o Vaitoomuli ma Vailoa. Ia, ofo alofa atu i a tatou aulagolago o lo o faapea ona mafuta mai i le tatou polokalame nei. Ia, aemaise lava tatou ia o lo o afifio ma papaaao i atunuu mamao. Matou momoli atu o matou alofaaga ia te outou. Ae mo le faafesili lau Susuga Tuilaepa, ia, o lou olaga aoaoina, ona o matou nei sa faamautu i Apia. O ou matua matou te nonofo i Vaivasatai. O le aoga tulaga lua sa amata ai ia le olaga aoaoina i le aoga tulaga lua Vaivasatai nei. Ona sosoo ai lea ma le Kolisi o Samoa, ia ona faapea lea ona faamanuiaina i matou i lou nei tagata i le i ni sikolasipi foi ia a le tatou Malo. Ona mafai lea ona ulufale atu i aoaoga i Niu Sila. Sa faauma ai aoaoga faakolisi i le kolisi foi lele a tama i New Plymouth, lea e tau o le New Plymouth Boys High School, o se tasi o kolisi e a foi nei e lauiloa i tama fanau a le tatou atunuu. Ia, okay. O matou ia sa auai i le polokalame scholarship lea, sa le vaitaimi lea na amata ai loa le tatou Universite i nei. Ae o le vaitaimi lea na matou amata aoga i Niu Sila, ona ma amata lea o matou aoga faa-Universite i le Universite foi lele o Massey University i Palmerston North. Ona sosoo ai lea ma le maua o isi avanoa e faauma ai ia aoaoga i le Universite o Queensland, le mea lea e tau o le University of Queensland. I tulaga nei tau faafaatoaga ma faapea ona faamanuiaina ai i tulaga i mo faailoga foi e bachelor o mea o le agricultural science mai le Universite i Queensland. Ia, ona faapea lea ona matou toe foi mai Samoa, amata ona galulue i le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva. Ia, ona toe maua foi lea o le isi avanoa e toe faalautele ai le tomai ma le iloa foi i tulaga lava tau faatoaga. Sa maua ai le avanoa ou te alu ai e fai lau master i le Universite o Obihiro i mea tau faatoaga ma tulaga tau faafomai manu i Hokkaido i le atunuu o Iapani. O nisi tulaga tau aoaoga, ona o au pei e i ai nai matata ia o le gata i faatoaga, a o mo le o le tomai foi lele faapasi ano manufasi pei o le meat inspection, ia ma tulaga tau i mo mea o oloa gaosi mai aano o manu pei o le meat processing ma mea faapena sa ou aotauina i se vaitaimi i le atunuu lea o Filipaina. Ia, a o le aoaoga lea sa fai i Iapani lea sa maua ai lau master, o mo tulaga tau food safety e base agai i taumafa ia o lo o gaosia mai i oloa o faatoaga. Pei o le se faapuupuuga atuga lena o le o le aoaoina o lenei foi sui. Malo, faafetai. O lea la ua faafofoga le atunuu, leai la e fai si maualuga tele foi o lou soifua aoaoina, ia aemaise lava o tulaga tau le tausiga o le ola ia ma le fuaitua o le tagata i ona tulaga o mea tau faatoaga ia ma tulaga faapena. Faafetai, tasi la ia ituaiga tagata o lo o moomia i totonu o le tatou atunuu, ia i le atinaeina o lona o le tatou atunuu i ona vaega uma. Faafetai lea ua fita ua faafofoga Samoa i le taua o lou soifua aoaoina. Aiolupo, ou te manatua lau susuga i le suafa foi lea, lea ua e tauaveina le suafa o si ou tuaa. O lo o si ou tuaa ia sa tautua foi i totonu o le Palemene Samoa i lalo la o le faamalu o le SNPP pe sao au? O lea lava lau susuga Tuilaepa. Ae se i agai atu pea la lau fesili i le vaega lea, tautua le toeaina i le SNDP. Lena oe ma si ou uso matua, ia sa lua i le tauvā faatasi i le vaega o le HRPP. E mafai ona e talatala si vaega ia, aua e leai se mea e lilo i le atunuu, ae lelei pea lou talatala o le vaega lea mo le lausilafia e Samoa. Ma le faaaloalo. Faafetai. O le tulaga lea saunoa ai e moni ma faamaoni lau Susuga Tuilaepa. O le tama o le aiga nei, sa amata, ia, manatua e lau silafia e le toatele o Samoa le toeaina lenei sa i ai le sisigafua muamua o le atunuu. O le, o le, o le, o le, o si o matou tama nei, lea sa faasamoaina le, sa faapalagi, sa translate ina le, le, ia le speech a le afioga i le ao soofaatasi foi o le tatou Malo, le afioga ia Tupua Tamasese. E taimi la lena o avea o ia ma ma faaliliu upu autu a le tatou Palemene i taimi o le toagaogao o tatou tagata faigaluega a le tatou Malo. Lea vaitaimi. Ia ona sau ai lava lea o le toeaina, ia pe masalo o totonu lava i ina sa amata ona tapue ai lona ia foi naunautaiga e fia oo i totonu o le Maota e fai sona sao. Ia, ona i ai loa lea o le toeaina o latou sa amataina le Vaega Faaupufai lea o le SNDP i vaitaimi o le Afioga ia Tuiatua. E tolu lelei paeaiga soo a le toeaina sa i ai i le suafa ia Lupotea, ia ma le suafa o le sao o le matou aiga nei po o Tapaau o Palauli o le Lelei Siuao. Ia, e amata mai la matou ua o atu i totonu e amata foi ona polokiki. Ia, ua matua malosi lava le HRPP i le taimi lena. Ia. Na ua faigata foi ona o taimi lena o itumalo uma ma le tele o nuu e pei ua ave uma sui agai i le HRPP e tau suesue ai ni avanoa e mafai ai ona manumalo i tofi faipule. O le tulaga foi la lea sa oo i ai le uso matua lea o au. Lea sa, lea sa i ai aua o ia sa muamua. Ia, ona alu alu foi lea o le, o lena vaitau, ia, e i ai foi nai, nai mea sa, masalo le e i ai nisi o le atunuu e silafia sa, sa ma oo lava i le faamasinoga ma le, ma le uso matua. Ona o tulaga ia ua, ua, e sao le upu foi lele ua mau eseese Ape ma Tutuila i le, i le mea e ese le le matalanoaga sa fai. Sa malie mai ai e ou te alu ou te tapena ou te, ou te alu i le, e saili sou avanoa i, i le faiga palota. Ia, o sauni atu ae toe sau ia lou uso matua lenei. Ia, ua toe fia alu foi na ia, ia ua leai se taimi e mafai ai ona, ua utiuti le taimi. E tele taimi te ua te ua ua alu tapenaga ua ua fai sina leva ona tapena i ai. O la foi ua mautu mai foi lau au au lagolago i totonu o le nuu ma ua o le nuu foi ia sa malilie ou te alu. O le nuu foi sa malilie ou te alu, ma o le nuu sa momolia au i le HRPP i le taimi lea. Ia, sau ai loa lea i le taimi lenei, ia, o lea ua tasi le tofa foi a si o matou nuu nei i Vailoa. Ia foi nei ou te tauaveina le ia le a foi nei ia le matou nuu i le faiga palota. Ia o lalo la o le Vaega Faaupufai a le FAST. Pei o le tulaga lena lea ua i ai. Malo, faafetai. I lau lou i ai i totonu o le Faatuatua i le Atua Samoa i le taimi nei, mai le 1 i le 10, le a sau vaavaai, o le a sau silasila, le a lau matauina o le Vaega Faaupufai, ua le pei e fou lou agai tonu e afua mai i le taitai o le taumafai atu ia po o le taupati atu o outou uma lava o le pei e fou i vaega o Malo, vaega o itumalo uma taitasi. Le a sau silasila i tapenaga a le vaega ua e filifili e te tamoe ai mo lenei nofoaiga? Ma le faaaloalo. Faafetai. O le tapenaga lava a le Vaega Faaupufai a le FAST, e le o se tala e avane ai, ae o se faafaletui foi lele e ese le maopoopo o tapenaga. Ae fai atu le tala foi lele, ona e taulamua le taitai. Malie. Taitai. Ae e le faapea la e fai ai toatasi e le taitai le tonu. Malie lava. Soalaupule faatasi uma lava e sui i le taimi lenei, ua tasi ai matou, e le faapea o le isi e sili atu i le isi. E a foi nei, e agavaa uma lava matou e faaali le manatu ma togi foi le maa, ina ia tapena lelei tapenaga e le gata i sui taitoatasi, a o le va o le isi sui ma le isi sui, ia atoa ai ma le o faatasi as a team foi lele i le pati. O tapenaga na lea masalo foi lea sa outou silasila mai i le tatou road show ia na fai nei i le atunuu. Ia e maeu foi le ia le lifiga i luga o le standard o mea nei o tatou faalauiloa nei. Ina na fai nei o le tulaga lena, o le tapenaga lena a le FAST, e le e matua tapena uma mea ina ia mautinoa o lo o lelei ona tapena, ona o le i le agaga ma le faamoemoe foi lele, o le o i tua i le atunuu, e o e faafesagai ma le atunuu, o le ae e faafesoaai lava sui, e lagolago foi e le isi sui le isi sui, a e alu atu i se mea foi lele o la e i ai ni tagata palota a le isi itumalo e te masani ai, ia e fai ai foi lau galuega i ina e te lagolago i le isi sui. Pei o tulaga lena e lava le taimi e faasoa ai taitoatasi sui ma tuufaatasi o latou o latou le latou tapenaga as a team foi lele mo se lelei. Ou te masalo e faamasino lava le atunuu i taunuuga o le o lau nei faamatalaga e tau faamatala atu Tuilaepa. Malo. Ia, malo faafetai. Faafetai tele lava i le vaega lea ua e taua le tapenaga ia ma lau vaavaai i le Vaega Faaupufai e te filifilia ia e te auala ai i totonu o le Maota Fono e fai ai sau tautua mo Samoa. E le o toe na la ma le laina i le faafofoga a le atunuu ia le asaasa mai o si ou tuaa i Vaega Faaupufai ma mea nei o fai e le Malo o Samoa. Tele lona sao i totonu o le vaaiga foi lea fai mai le tamaitai lea, le isi tamaitai mai nai Faala, i uma e alu atu i le palota, ia alu ma ave se tupe a le faipule tala, ioe, na e atu i le palota, ia e fai lana e kisi lea e faamei palota atu ia te oe. Ia, ina ua pai mai le lautou savali, ia po o le road show, i lou lava itumalo, taatia Savaii atoa, ina ua pai mai i lou itumalo, sa i ai ni lagona neeenee ia te oe a mea o lau Vaega Faaupufai lea ua pai mai i lou itumalo, a o ni lagona foi e te tau atu i lau Vaega Faaupufai, lou itumalo lea ua tapena, ia latou te momoli au i le pe a maea le faiga palota. O le a sou finagalo i le vaega lea? Ina ua pai atu pasi ia na outou feoai ai i lou lava laueleele ma lou itumalo? Faafetai, faafetai o se faamoemoe ese foi lagona. Faafetai. Ona sa o matou, o matou na mulimuli i ai ia taualuga i ai Savaii. Ua leva la ona faatalitali si o matou nuu ma le itumalo. Ae i totonu lava o le matou nuu mo le silafia foi e le tatou polokalame nei, o le FAST o lea faatoa lua ai lea o terms o le FAST i le taimi lenei. Malie. Ae o le FAST, e le o matou sa FAST muamua. O lena e silafia e le mamalu o le itumalo. O le alaalafaga o Faala, lea sa tulai ai ma o lo o tulai i le taimi lenei le tofa ia Lagaaia Tiaituau. O i latou la ia sa mua i malae i le itumalo i le FAST. Ae ina ua i ai foi ia mea sa tutupu foi i le tatou faigamalo ma tulaga faapena ua tapena le ia le ia le palota lenei, sa talia lelei e le Vaega Faaupufai ia le matou nuu aemaise foi lou sui e fai ma sui o le Vaega Faaupufai e tauina le faiga palota lea o loma nei. So e tele la le expectation sa i ai le matou nuu i le aso, aemaise le itumalo i le aso, le taimi sa tapena ai, ia ma le taimi foi sa taunuu atu ai, ia e oo lava i le faatinoina o le la foi nei o le faamoemoe ina ua tini taunuu foi ma ua iu ma le manuia. Ua matua ese foi lagona o le, e le gata ia te au nei, ua lagona lou fiafia ua mafai ona ou avatua le road show e fai i totonu o le matou nuu. Se mea foi lele aemaise ai o lea ou te malamalama lelei ma silafia foi e le itumalo, o matou lea, lea sa, e le o matou sa amatamea i le faiga paaga a le itumalo ma le FAST. Pei o tulaga lena, ae lagona fiafia e oo foi lava i le, aua o le tala moni lava lau Susuga Tuilaepa na uma loa le faiga palota lea na uma nei i le 2021. Ia, o le toatele o le matou nuu na na fulisia e lagolago le faigamalo a le FAST. O latou ia sa lagolagoina au i le HRPP faapea foi i latou sa matou tauva i le HRPP. E pei lava o le emo o le mata ia le aso na sosoo ai ua FAST uma tagata. Okay, okay. Ia, e pei la o le miti lea sa i ai, lea sa faataunuuina i le aso o le road show, o lea ua sii atu le fala siigata o le Vaega Faaupufai e fai le road show i totonu o si o matou nuu. Le avanoa foi sa faalogologo ai ma faafogafoga le matou nuu, ia ae fai foi se tala e tusa ai ma le tapenaga ina ia faafetaui agai i le anavatau a le Vaega Faaupufai ia mea o lo o faapea ona manaomia e le itumalo e faalelei ma tapena i ai se sui e tulai mai o le itumalo. Pei o se faaopoopo atu lea lau Susuga Tuilaepa. Faafetai tele lava, faafetai tele lava i lau Afioga Aiolupotea. I le taunuu atu o le 1 miliona poloketi i lou itumalo, sa i ai sou avanoa e fai ai oe ma sui o le itumalo e fai sou sao i le lufilufiina o le 1 miliona poloketi lea pe te le i auai i le fono faavae? Faamolemole. Faafetai, faafetai mo le fesili. O au lenei, sa uma loa le palota ou toe agai mai i Apia e toe sue se galuega aua ua le manuia le taumafai i le palota. Ia, peitai la, ua amata nei ne set up ina ma ua faagaioi fono faavae. Ae te i ua maliu mai ma afio mai le afioga i le sui usufono, le tofa ia Lagaaia, e talosaga atu ia sou avanoa ou te alu atu ai matou te faifaimea i le fono faavae, fesoasoani foi i le komiti ma toeaiina sa faapea ona tofia mai e nuu i le e galulue i le fono faavae. O le taimi lena, o lea ua ou fono faavae i inei i le fono faavae lea a Vaimauga 2, i Vaiala ma Moataa ma... Vailosi. Ia, ou faamavae loa ou alu i Savaii. Oh. O atu loa la i Savaii, ia, ae aumai loa le tofiga teutupe ou te galue ai. I le, te alu atu toeitiiti lava uma ona fausia le ofisa, le maota o le fono faavae. A ua amata galuega o la e faatalitali le faaaluina muamua o le 200,000 muamua. Ia, ona avatu loa lea o au i totonu faateutupe. Ona matou galulue faatasi loa lea ma le Komiti aemaise foi ia ofisa o le Fono Faavae i le taumafaiga o le polokalame o le miliona i si o matou itumalo. O le tulaga la o le o se poloketi lelei lau silasila lea sa e teutupe, le a sau silasila i ai, ma lea la o le a tapena e siitia i le 2 miliona. Le a sau fautuaga faatagata iloga foi se poloketi lelei ma talafeagai mo le atinaega o Samoa? O le polokalame lenei a le miliona ua matua faamalieina lava e le polokalame lenei ia ona objectives. Pai i le lima vaivai, pai i le tagata taumafai, pai foi i le malosi. Aua e pei o mea ia pei e faatalaula foi faapea o le tufaga uilipaelo ma tulaga faapena. Silafia lau Susuga Tuilaepa. O le isi aiga pe fai avatu lenei itumalo lenei e fai ma faataitaiga, e le i maua se uilipaelo i le olaga atoa. E moni lelei, moni. Moni, e le i maua se uilipaelo. Sa o latou tilotilo foi i isi aiga e maua le uilipaelo, e moomoo. Moomoo ia ia maua se uilipaelo. Mo galuega nei e faatino i le uilipaelo. Lea la faatoa maua i i le avanoa e maua ai le uilipaelo lea pei e tele i ai tala. A e fua la i ai i le tulaga lea, ua matua oo lava i le lima vaivai e faamalie le loto o le lima vaivai. Maua le moavao, maua le iliafi. O mea e le i ua leva ona atinae aiga e le maua e le toatele o aiga. E moomoo i ai pe a vaai atu foi lele o la e faigaluega mai le aiga malosi, o la e faaaoga mai ia meafaigaluega faapenei. A o i la na pai i ai le fesoasoani lea a le polokalame a le miliona i tagata nei. Ia ma fesoasoani i le atinaega o latou aiga. Ia aemaise foi o laufanua ma eleele o lo o faapea ona galulue i ai i tulaga ia tau faatoaga. O se poloketi lelei, e matua lelei lava. E isi faataitaiga lelei ou te fia talanoa i le polokalame lenei, ona o matou la ou te lotu i Savaii. O matou falesa, ua tausaga e le suia faitotoa. O ta alu atu foi ita ia ma lota fia malosi, e le mafai ona suia faitotoa. E leai ni, e lima vaivai le ekalesia ma tulaga faapena. Ina ua tatala la noanoataga o le polokalame e aafia ai ma ekalesia, lea la na maua le avanoa lea, ua sui ai, ua mafai ona faatino mea sa le mafai e aulotu foi ia ma ekalesia ona faatupe. Aua a faatupe foi, ia e toe o foi e toe saili seleni e sue mai ni seleni e fai ai galuega lenei. A o le tele lava o le sao o le polokalame miliona, o le isi lena ona aoga. Ua silafia Tuilaepa o le tele mea e fai i totonu o nuu ma afioaga o mea faalelotu. A lea ua pai atu le polokalame miliona lea ma lana fesoasoani e fai ai galuega e faigata ona au i ai le faasoasoa a susuga i faafeagaiga aemaise foi ekalesia e faaleleia ai le galuega. Pei o tulaga la faapena, ia maua foi ia avanoa e toe a foi nei, toe galulue ai i le eleele. Fai faalelei aua ua maua ia meafaigaluega, ua maua ia oso, sapelu ma tulaga o vailaau ma ua maua meatoto, ua maua foi mo manu sa faapea ona tausi, ua fai faalelei papovi ma tulaga faapena o le fafagaina o manu foi ia e maua e tua i ai aiga o itumalo. O se polokalame lelei, ou te molimauina o le matou foi nuu, e i ai le matou mataaga lea e i ai o le afuaau. Ia, ia. O le is one of the most popular attraction i totonu o Salafai. Ia faatoa maua le avanoa e fai faalelei ai le fale pei se ofisa foi lele e a foi nei e mafai ona faafeiloai ai turisi, aua o le vai lenei e tele ai ia e malaga mai fafo ma tagata foi ia mai isi atunuu e o atu ona o le waterfall le mea. Ia, ua mafai la ona fai le fale, toe fai faalelei ma le auala, toe fai faalelei ma le kāpaka. Ia, o tulaga na e le mafai e le nuu ona faatinoina, e leai ni tupe e mafai ona faatino ai. Lea la ua upgrade nei ia le mataaga, ia ua siitia foi ia tagata asiasi atu i ai. Masalo ai ona o ua silafia e tagata foi ia ua le gata i tagata tafafao mai si o tatou atunuu, ia a tagata o le motu, tagata o le itumalo, o aoga ma tulaga faapena ua asia le mataaga e faaaoga, ia ma maua ai lava nai seleni a si o matou nuu. Pei o tulaga faapena foi ia na o ni nai faataitaiga foi ia, a o isi itumalo e sili atu latou tapenaga ma mea sa o latou faatinoina foi i lenei polokalame. Ia atoa ai ma isi tulaga ia ua au lava le faasoa a le polokalame i le totogiina o pili o fanau foi ia e aooga i Iunivesite, e fesoasoani i ai. O matou la e le i totogia atoa ae sa partial payment foi lele, ae o le mea taua, o le taimi muamua lea ua fai ai se mea faapea, tulaga faapenei, ua maua le fesoasoani e pai atu i ai i fanau a le nuu. Ia ave foi ia fesoasoani e fai faalelei ai le faleaoga itumalo tulaga lua a si o matou itumalo. Faaleleia tulaga foi ia mo le fanau ma ina ia aotauina lelei ia tamaiti. Ia, ma isi lava mau mea ua tau le maua lelei se faamaumauga i lenei taimi, a o pei o aoga lena o le polokalame i le amataga lea, a o $1 miliona. So, imagine la le $2 miliona lea o le a i ai e tatou te tilotilo i ai i se tele o se impact o le polokalame lenei i le faaleleiga o totonu o aiga, ia o totonu o ekalesia, o nuu ma itumalo i lona aoaotetele. Tuilaepa. Malo faafetai Aiolupo. E le o fesili lea ou te fia fesili atu ai i le tulaga. E le o toe na ma le laina ia le mau faafitauli. E fai foi o le faifai mai o le isi vaega ua gaoi lea vaega, ua gaoi lea vaega. E faamata e le o aafia lou itumalo i ni aafiaga faapena. E i ai se matai o lo outou itumalo ua galo ia te au lona suafa matai, ae o lona suafa taulealea igoa ia Upa. O le tagata sa lagolago malosi i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, peitai, tasi la le tagata numera tasi tauaimaa mai, ae afua la i luga o mea ia. E mafai ona e talatala, ona e faapea, o le fanua o le sa fai foi ma le ua galue faa-Minisita i le taimi nei, na afu ai foi na teva lea le mafaufau o lea foi tagata sa lagolago i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O lona uiga, e taumate atu la, e lavea ma lo outou itumalo i faafitauli ia o le poloketi lea. E mafai ona e saunoa i isi vaega lea ma le faaaloalo. Faafetai. E pei foi ona ou talanoa muamua atu, ou te oo atu i o i le Fono Faavae, ua toeitiiti uma ona fausia le ofisa. Malie. O le tulaga la lea na i ai, o le tonu lava sa fai e le Komiti ma le Taitaifono foi lea sa faatuina ai le fausiaina ai le ofisa lea i o i le fanua o le Taitaifono po o le afioga i le faipule o le itumalo. Ae o tulaga lena o lea e i ai i le taimi nei ou te iloa ia faasea foi a le susuga ia Autagavaia Upa. Ia, na, Ona o la e fia malamalama foi lele, la sa e fai mai lana ia mau sa tatau ona ave i se isi mea e a foi nei, se isi mea e pei e central ma mea foi lele e malie i ai le itumalo ma ia ou te le o malamalama tele i ai. Na o le pau lau au tilotilo i ai i le issue lea, ona o le polokalame nei, this was pilot foi lele, e le o se polokalame faapea na mauaa ia lona faavae i le taimi na amata ai. E le i ai se, e le i ai se, e le i standardize ina se tulaga po o fea e ave i ai ia ofisa nei, ia fale nei o le Fono Faavae fau ai. A lea na ala ia, e i ai foi, e le na o matou foi, e i ai foi isi itumalo o la e fausia ia ofisa o Fono Faavae i fanua o faipule. Ae o le mataupu lava ia, o le mataupu lava ia o le mataupu a le Matagaluega. Ona o latou sa tatau ona, o latou foi la e gafa ma le mataupu, o lea ou te le iloa po ua review pei ona fai atu, ona faatoa fai le polokalame. Ia, e E le, o lea la e talitonu, a faapea nei ae tumalo mai nei le FAST ae faaauau, e tele ni issues foi ia i tulaga faapena o le polokalame, e manaomia le review ma toe refine lelei ia ia ni ia ni tulaga e mafai ai ona ona faatulai mai ia mea ia faaitiitia ia ni mea e pei o ni faafitauli, ma ia tautisia lava le tulaga lea o le o le pule, o le pule la ia alii ma faipule. E, ia aua ne i ua manatua foi o le o lou malamalama i ai o faitau i guidelines o le polokalame lenei. O le pule lava o le o le o le Fono Faavae i so o se faaiuga e fai, e i le Komiti. E le fai e se toatasi. O faaiuga la e fai e tatau lava ona malilie i ai le Komiti, aua o le Komiti, pei o le matou itumalo, o mea ia e mananao e fai i nuu nei, i nuu nei e tolu, o mea ua uma ona talanoaina i fono i fonotaga a alii ma faipule. E le ni mea mananao i ai Komiti nei e omai e, e, e aumai i le Fono Faavae. Leai, e soalaupule muamua i le pe a fono toeaiina. Ia ona ona aumai ai loa lea o latou poloketi la e mananao e fai i luga o le afo'i nei o le o le maliega lea a alii ma faipule. E le o le o le tulaga lea i fale, ia e le ou te le o e pei ona ou fai atu leaga ou te alu atu i le i le i le i le Fono Faavae ua toeitiiti lava maea ona fausia le le ofisa. A o la ou te iloa e i ai nai e i ai nai feteenaiga sa i ai i le i le i le afo'i nei i le i le tulaga e tu ai le Fono Faavae. Ae pei la ona ou toe fai atu, ia se i tatou talia se review a le Matagaluega i le polokalame, po o a ni teuteuga, po o a ni teuteuga o le a aumai ina ia mafai ona ona tuuitiitia ni faata, ni faafitauli ia na aliae mai i le i le piloting o le miliona lea na lea sa uma atu nei. Malo, faafetai. E Lupo, afai nei la o le a faapaleina lau, lau, lau afioga, o le a filifili lou itumalo e te pale mai, fai oe ma sui o le itumalo i totonu o le Maota Fono. I le poloketi lava lea, o a ni au fuafuaga pe afai o le a e tulai mai i le siitia o tupe maua ia mai le $1 miliona i le $2 miliona, le a sau ata faataitai e te aumaia ia Samoa o le a e siitia ai le level o le $2 miliona lea feagai ma lou itumalo? Faafetai. E silafia foi Tuilaepa na o le pau lava le malosiaga lea i tua i nuu ma alaalafaga o itumalo nei o Samoa, o eleele ma le gataifale. Malie, malie. E pau lava ia o mea tatou te tua i ai. Ou te talitonu foi la i so'u au foi malamalama ma aotaoina ma aotauina i tulaga ia tau faatoaga ma tulaga faapena, e laulau lava le taofi ina ia taumafai e siitia le tulaga e atinae ai faatoaga i totonu o lou itumalo. Siitia i le level foi lele ina ia mafai ona faaauau, sustainable. E maua nei, maua taeao, maua talaatu taeao, maua le masina lea. Ia aua ne i fai le mea lea o le alu mamotu, mamotu, mamotu. Lea e i ai vaitau ia e sau ai ua leai ni a tatou taumafa foi ia pe ua utiuti le sapalai. O tulaga na, a ia atinae uma mea lea foi ua aoga lenei vaitau foi lele i le tele o faitioga ia ua i ai le taugata o le soifuaga, ae le o se mea e mafai ona control e tatou. O mea ia mafua mai ona o le tele o mea nei e aumai mai fafo, ia oloa nei o lo o faaaogaina i mea taumafa. O le tali lava la, o lea i o tatou eleele. Malie. A ia taumafai la tatou, ia au ia, I don't really support le mea lea o le commercial agriculture. Okay. Maybe I support la i le concept o le mo le efficient agriculture. Mea foi lele e le faapea o le tele o mea ia o commercial agriculture, o la e run foi lele le laos. Yeah. E tele, e tele cost, tele cost o le tulaga foi lele, tele foi ona risk. Ae o lau fai atu foi lele, o le mea lea e te tilotilo i ai, o se model foi lele e fit in i le nuu, i nuu taitasi. Ina ia mafai ona maua le tulaga lea a faapea e te alu i le talo, ia sau lava le talo i masina uma ma taimi uma foi lele e le maua le meaai i le food security, support the subsistence lea a tatou, aua o tatou lava ia e subsistence. O le mea e fai ai le meaai ma se faasiliga e faatau. O i ina la lou tilotilo ia improve le capacity o le va lena, ina ia mafai ona faaauauina le mea lenei, a ia maua lau meaai, a ia maua lau tupe faaauau. Ona o lea ua e self-employed, commit e te alu i i. Tilotilo i le miliona, ma le tulaga lea ua i ai tatou nuu nei, ua tele ina tau leai nisi foi e i aiga ua toagaogao foi aiga. Pei o lau tala lea sa fai i le matou road show, a mafai ona tau talatala malie nisi noataga o le poloketi miliona lea ae aumai se tupe e pay ai le leipa lea i totonu o le nuu. E o e fesoasoani o lea e i ai mafutaga foi faataulelea, o autalavou a ekalesia, e aumai e o e aumai e o e fesoasoani ina ia tofu le aiga ma le faatoaga. Lea ua i ai le tatou miliona. Ae a foi nei, ina ia maua le achieve le purpose lea o le faaauau. O le faaauau na maua le meaai, faaauau na maua le tupe. Lea foi ua silafia Tuilaepa o lea ua establish se tatou export authority. A malosi la tatou le unaiga o le 2 miliona lea e fai ai tatou faatoaga ae tatou toe foi i aso la, lea pe tai masina lava ma fai au pusi talo. Tusa lava la o lau tupe maua lena, o lea e te galue nei. A o lau tupe maua lena lea e te expect ina o masina uma lava pe 10 au pusi talo e fai, maua lau tupe, fai au mea faalelotu, fai uma isi tulaga. It's all le lea e taumafai e fai se, e tilotilo po o le a se model foi lele e work ina ia mafai ona push ai le ituaiga le theory lea e develop ai le village economy. Ia tatou tilotilo i le village economy because a lelei loa le economy, then maybe o la ua pai uma i aiga taitasi le lelei. O le mea lea o le a foi nei o le taumafai e faigata tele foi le commercial agriculture i tua i nuu uma afioaga. Ona e a foi nei e laiti fanua. E le, o fanua ia e, ou te iloa lea e fuafua i ai mea ia o commercial agriculture, o fanua foi ia ua amata loa ona o tatou i mea ia lea e fai mai le auvaega lea le climate change e tatau ona faaeteete i ai. Aua le soona lotea. A o le ituaiga mea faapena, o le tilotilo foi lele o tatou i le ituaiga production technology e operate ai tamai farm ia foi lele, ina ia efficient. Ina ia efficient la foi mea e te polofiti, e maua lau meaai, toe maua lau mea faatau, a o la e te puipuia foi le siosiomaga to be environmentally friendly i le tausiga o lau, because that is the only piece of land o la e te access i ai. So try to minimize mea nei o vailaau, be more natural i lau approach, ina ia maintain the nature mea faapena. It's the same approach. E tatau foi ona toe fai mo polokalame faagataifale i mea faa conservation foi lele, ina ia mafai. O le taimi nei Tuilaepa i le tele o, masalo a outou follow i polokalame a le fisheries lea i ai a le Matagaluega o Faatoaga, o le tele o gataifale o le tatou atunuu ua oia amu. Ia o amu, o amu o le base, o le base, o le center atoa lena o le olaga o le gataifale latou ia. E oo foi i le matou itumalo, o le a foi fai matou toga amu ma mea faapena, but we need le a foi nei le community, le community atoa e commit e fai le mea lena. Once I revive ai amu nei ma toe ola lelei amu, toe maua mo nofoaga e tau tuufua ai i'a, maua ai meaai a i'a, protect ai i'a laiti mai i'a lapopoa, ia ma o tau recover lava le i le balance foi lele o le nature i tai gataifale, fagagau i'a, ua lelei breeding capacity o i'a ma tulaga faapena. Ae introduce la i management plans foi ia e monitor ai mea nei, Tulafono foi ia e pei o mea ia e sau ai le fisheries o undersize, a, e aua le soona fagotaina tamai i'a, a, vaai tai mo ula foi ia lea ua amata na i le breeding season o ula e aua le faia, a, nai mea faapena, because it is o le support a le mea lea o le technical technical support i mo malamalama foi ia o le tatou itumalo e tausi faalelei ai resources nei. O le taua lena, o matou e tele mea leaga o matou e tele water resources i o le matou itumalo. E silafia foi o matou lea e i ai le ia le faatanoa vai lea e feed mai Vailoa e tau i Puapua. A. So it's tilotilo lava matou foi lele i le tulaga ina ia set up se balance o le environment i mea nei, aua e once lava e a foi nei e soona ta ai le vao ma soona abuse mea ia o vailaau, ia ua contaminate le tatou vai le e taumafa ai le la pito o Salafai. Ae tatau foi la ona lelei se support a le Malo i le community. O le mea lea na ou raise ina i le matou road show, e tatau lava le Malo ona tilotilo e ave se fesoasoani i le nuu, ona o resources la i o le nuu, i mea ia o vai, o la e leoleo le nuu ao ma le po, e le o toe access le nuu i mea ia e tafe mai ai vai, ia vaipuna nei, ae e leai se matou mea o maua. E leai se matou mea o maua. Tele foi o nai la e i aiga la ua tatipi ia vai. O le gafatia le vai. Ae la sa faafogafoga ai le matou itumalo i le road show, na ou pusina i totonu ma lau tala na fai i le aso o le road show. Just in case te i ua ou le au i Tiafau. Ae ou te faaleo atu pea manaoga nei o le matou itumalo, leaga ua leva. Toeitiiti 25 tausaga talu ona uma ona faamatuu e le itumalo ma le matou nuu le vai la i le Malo. Ae lea e oo mai i le taimi lenei e leai se mea. Pei ona faapogisa nai toeaiina foi ia i lena taimi i mea nei ma lea la ua oo mai i le taimi lenei, o lea ua lea foi ua matou omai matou ia matou mananao e fai faalelei mea ina ia manuia ai matou tagata, tagata o le itumalo ma ina ia o la ua agree e tele le a foi nei le e fit in ia le tulaga lea Tuilaepa i le anavatau a le FAST lea e i ai, support ai mea ia o vai o nuu ma mea faapena. Ae pei o lau lena talanoa atu, e matua tele lava o mea e aoga ai le miliona lenei. E le faapea, a lea lava taumafai ia align mai ma isi polokalame a le Malo lea e i ai, pei ona ou fai atu i le Export Authority. Tilotilo i nisi mea foi ia high value crops, o le talo. E tele foi galuega a le talo. Ae le isi foi faafitauli a le talo, o le tele o vailaau e faaaoga ai. Ae e avatu i o, a avatu i Niu Sila po o Ausetalia, e o lava tagata sue muamua le talo foi lele a tatou la ua fai mai Fiti. Ona faatoa tusa e tatou e o atu lava e mulimuli tatou i tua o talo na. But e manaomia le talanoa mai o le Export Authority i nuu ma faifaatoaga. But what exactly ia ituaiga high value crops foi ia. Tai pei o le mea lea o le turmeric, for example. O le turmeric, i Fiti lava ia, e uma loa le latou tupe export le number one le ava, pito loa ma le turmeric. E tele atu le tupe a Fiti e maua i le turmeric i lo le talo lea a tatou. A o mea nei e ola ia tatou. O mea nei e ola ia tatou. E tilotilo i mea na, e fit in foi i le scale o fanua ia a tatou. Te iloa pe tasi lau eka turmeric, te iloa pe faafaina lau tupe e maua i lo le talo le matua tigaina e fai. Ituaiga, o le ituaiga, o le ituaiga mafaufauga lea e i ai Tuilaepa i le taimi lenei, ina ia mafai ona faaaoga lelei le tatou miliona lenei, ina ia bring up le a foi nei le le a foi nei le performance a le agriculture e faaaoga ai eleele mo le manuia o tatou tagata. Malo faafetai. Tele lava le taua o le faasoa lea ua e faasoa mai ai. Lea ua e saati ou faiva faafaleaoga i lau faalogologo atu i lou faaaogaina o terms e pei e i ai le commercial agriculture ia ma le artificial. Ae te iloa ou te sau i le ituaiga generation foi lele o le lalafo a lafo e leai se mea e tau aua e uma loa ona lafo le vao Saina le fua Saina, uma ona fai le faatoaga, o le mea soo o le vaolima. Ia, tatou vaitaimi, i lou lea vaitaimi, ai, lea la ua e talanoa mai i le tulaga, e pei o faiga sa fai ai ia vaitaimi, mo mea o lafo tasi, e o uma taulele e fai le lafo le isi aiga toto, uma mai fai le isi, lea la ua ou faalogologo atu, ua e sautonu ai lava. O lona uiga, i le isi vaega o le tala, e moomia ae tatou toe asiasi i mea ia. Ia, e pei foi le mea o le laufanua e pei o le tagata, e i ai foi le taimi e le lava ai le laueleele ia. Pe a oo ona ave, ave, ave i ai mo mea o vailaau ma tulaga faapena. Ua ou faafetai lava la o lea ua sasaa mai lou finagalo ma lou mafaufau aoaoina lelei i le mea sa e aoga ai. O ituaiga mafaufauga la ia e moomia e lo tatou atunuu. Aiolupo, 30 miliona lea ua allocate mo taaloga. E i ai fanau a Palauli lea e le i toe siampini lava se au a le tatou atunuu i le sevens. O ai foi le igoa o si alii? O le tama lea o Vala. Ia, ua le mai. O i ai sou finagalo i le 30 miliona lea e i ai sina vaega tupe lea mo lou itumalo, mo malae o aoga, ia po o se stadium e faia i lou itumalo. Ma le faaaloalo. Faafetai. O le tasi lenei au mataupu sa ave i totonu o le road show. Tai. Sa ou alu lava la i le ituaiga mea foi lele, ona lea ua ou toe alu atu nei ou toe pasi i luma o le malae taalo foi lele na faaigoa o le Pelenise foi lele o Prince Edward. A, le i Iva. Ia, Tuilaepa ou te le iloa po o ua fia tausaga talu ona uma ona fai lenei malae, o le malae lava lena la e i ai. A faalogo foi la i le mea lea i le Apia Park, e le meet ina ia requirements o le o mo international level o le malae. O le mea la lena na i ai lou talitonuga, e maybe e tulaga uma ia i tatou, e talanoa tatou e slow lava le development o mea nei, na ona talanoa la ua fai ae too slow. O mea uma foi lea i inei i Apia. Aua o Savaii mo lou silafia, e leai ma se gym foi lele i Savaii e fai ai na e alu e foi lele e te alu e te siisii ma e alu e te koleni ai. O le mea lena na ala ai ona ou raise ina le mea lea i le International Stadium, e avatu e fai i Palauli. Avatu e fai o le matou itumalo, ona o lea ou te talitonu, e maua le eleele, toe e le, o le mea pito i sili na paoa le vai lea e i ai, water resources. Ae tilotilo ai se complete sports facility foi lele e i ai ma ni swimming pool, e i ai ma se gym, mea faapena. Tulaga na. Tulaga na na ia o i ia makou, e a foi nei e, I mean, o Savaii lava ia, we need to develop sports ia tatou te iloa e fit in i tatou fanau. A, lea tatou vaai i le performance a le mea lea o le au siisii. O le potential o tatou tama fanau i mea ia o fusuaga, o lakapi, ma mea faapena. Pe a fai atu foi lele, e le o fanau uma e agavaa i luga o le kesi ma mea faapena, a, pe a o i aoga. Ae ou te iloa, a fai se mea faapea i Savaii, o le matua tele lava o se development o le a oo i fanau la i Savaii ma tulaga faapena. Ae tele foi opportunities o galuega mo i i le matou itumalo, because we are talking about an international sports facility foi lele i o i Savaii. La la o la foi la ua uma nga foi nei na ia mark mai e le tatou Vaega Faaupufai. Ona lea e i ai tupe ia. A o tulaga faapenei, if we put into a proposal foi lele e ave i fafo, e tele ia o mea support ai mea nei. Support ai foi mo mea ia o soifua maloloina o tatou tagata foi e maua se mea e o e koleni ai ma o e relax ai foi lele ma ia ae pei ona apai tamaiti i tulaga foi ia la ua o e taaalo foi lele e maua ai tupe. E ma access ai mo opportunities foi ia taaloga faapalofesa ma mea faapena. Aua e E lau lava talitonuga e ideal la i le matou itumalo i se mea faapea e tau amata ai foi lea i Savaii. Pei o tulaga na, aua o i ia matou, ia, o le o si uso lena ia Ualemai, ia, o le Samoa muamua lena lea na tusi lona igoa i totonu o le Hall of Fame foi lele i nei mea o taitoafitu. Ia. A tama na na sau lava mai Savaii lakapi, sau ai i mai le Malisi lea i nei, alu lava i fafo le tama ma alu atu ai lava lea na, na ia lea na faa e ana le pologa o le tatou atunuu i mea o taitoafitu, i taimi o le matautia o se levi ma le vaega. A o tamaitiiti o le ua mea asa. Nga a sau mai o ka malo o le mea faifaiaso ma, Ia, ia foi la i le isi maku, le isi foi tama whanau a le nuu le ngai nei se lisi o faatoina o Tagavaia. Le foi ngai ai. Ia, tamaiti a but we need facilities e develop ai e whanau. Ina ia maua mai le potential lea e a foi nei le, le, le lilo le taimi nei. And not only i tama, a faapea foi teine. Lea ua tatou vaai nei lakapi a teine ma isi tulaga faapea, o mea uma na lea e fia tap in i ai le development o mea ia o sport i Savaii. Malo, faafetai, faafetai tele lava i le saati mai o mafaufauga taua ia mo le faafofoga a lou itumalo ma Samoa atoa. Taoa i le anavatau e o lau toe fesili lea, ona toe avatu ai lea o le taimi atoa lea o totoe o le ta i lau susuga ia mo lau faalauiloa i le taimi atoa lea o totoe o le ta auaunaga. Lau fesili mulimuli, ou te le iloa pe i uma o oe le tasi tagata o le Economic Committee lea pe na e saofai i totonu o le vaega ia na latou faia ia le anavatau a le tatou vaega. O le fesili mulimuli la o le anavatau, o le a sau silasila i le tufaina o tupe le 500 a le tagata pe a fua i le siitia o le miliona i le 2 miliona lea ua avatu i le fono faavae e le o avea i tagata taitoatasi ma le COLA o lea la aumai e ave i lima e amata mai le pepe e tau tagata matua. Afai na e saofai i totonu o le tatou komiti lea na fai ai le lo faalauiloa mai i le tatou atunuu na fai ai tatou anavatau. Ia ma sau vaavaai i le aotelega o lau silasila i anavatau ia e lua i le COLA ma le 2 miliona lea ua siitia nei ma le faaaloalo. Faafetai. Ou te le i saofai i totonu o le komiti lea sa faia le anavatau. But matou ia na i tua e contribute i taimi foi e present ai ma review ma Okay. Ia le anavatau, then we come to the final version o le o le anavatau. A le matou tilotilo i ai, e o le mea muamua atu la epa, o le miliona lea ua tupu. Tai. O lea ua tupu. Sa taumafai foi le miliona i le taimi na amata ai ona faalauiloa mai, e tele lava o le isi vaega lea sa tetee ma fai mai e le tupu ma le oo foi i le taimi sa faatino mai le miliona, e i ai lava isi au vaega sa faapea foi ona le fai faalelei le miliona. But o la e pei ona ou folafolaga atu na isi achievement mea la ou te iloa au ia na tutupu i le matou itumalo, o la na o la na taunuu lelei ia faatinoga o le miliona. Ae o le issue lea i ai tatou, o le le galulue o tatou. O le mea lea lea fai mai le taugata o le soifuaga. Ae e le o galulue tatou. A aumai nei la lau kola lea faatau ai nei lau meaai uma. E eseese la ma le tupe lea aumai le miliona e mai fai lau faatoaga e totogi, ai taeao, ai talaatu taeao, ai le isi, alu faapena, pe la e maua lava le mea taumafa i tatou tagata. E pule foi oe i le variety o le mea e te alu e fa ma mea faapena. O le eseesega lena. O le matou tilotilo i ai i le miliona, since o lana objective lava o le taumafai e toe fai tatou faatoaga ma galue eleele. O le mea foi lele e taatia mai lava i o i aso uma le meaai ma mea faapena ma le mea ave faatau e maua lau tupe. E le pei la o le mea lea o le kola, a taunuu mai nei a la e fai se maliu, o la e fai se saogatupe. Ma lea ave lava le maliu a lea ua oti atoa le mea lea na fai mai na aumai e fai ai le taugata o le soifuaga. Ae pei o nai mea na, le eseesega na o polokalame ia e lua. Ae i lau lava tilotilo i ai i le aotelega o le lua lenei, at least, o le miliona, lea na put into practice o la e work. O la e work a avatu nei la le tupe lenei e faapea e solve ai le taugata o le soifuaga ae le faia ai se mea e ola ai. Ia, o le faaeteetega lena o le tulaga lea e i ai. O lea tatou te iloa tatou nei a maua lava le tupe e spend lava uma. E leai se isi e... A o le mea lea e taumafai tatou aua o le aoga o le Fono Faavae e mafai ona alu le monitoring, po o faaaoga lelei tupe, ave le fautuaga foi lele i atinae la e fai ma mea faapena. A o le tama lea, na o le fai atu lava oe e pule lava oe ia. E le mafai ona toe fai atu se isi, leai lea na avatu nei e te alu e toto ai nai au talo nai se 10 ma nai fai na e te ola ai. Malie lava. It's out of control le mea foi lele. Ae a uma ifo lava la e le solve ina le because let's be real i le mea lenei, o le tau suauu, it will keep on increasing, e le alu i lalo. So, because of the bottom line o mea nei o le suauu. So, e le mafai lava la ona, we will see the cost of living ia matou ia i nei, ona e leai ni tatou vaa e tatou te mamao mai maketi mea faapena. It will keep on increasing le mea lenei. A lea la tatou nofonofo e le fai se tatou galuega ina ia kali, kali mai tatou i mea ia tupu nei. A lea la faamoemoe tatou e feed mai tatou e le Malo. Pei o le eseesega lena o le o le mo view faa economist foi ia i mea nei. O le isi economist it's only an instant faamalie loto foi lele. A o le isi economist, economic view le mea lea, o le tilotilo foi lele le long term ma le sustainability o le o le o le maua o le mea lea e ala ai ona mafua e aumai fesoasoani i le taugata o le soifuaga. Ia, malo faafetai. Ou te manatu ua lava i o fesili. Ae la avatu le taimi atoa lea e totoe o le tatou polokalame e fai mai ai sau tala faalauloa foi i le tatou itumalo. E te aumaia uma ai lava ni mea o e manatu i ai, ni mea ou te le i afea i se fesili, a ua e manatu e tatau ona nofo silafia Samoa aemaise lou itumalo i fafo nei. Aua e toatele pei ona ou fai atu, toatele tagata o lou itumalo lea o lo o mafuta mai. Ia, e te saunoa faailoa ia ni ou moomooga ma ni mea o le a e faia pe a e tulai mai e fai o oe ma sui o lo outou itumalo. Faaaoga i isi vaega mulimuli lea o le ta taimi, ae o le a ou le toe fesili atu ma le faaaloalo. Tai, tai. Ia, tai mo le avanoa. Ia, le paia o le tatou itumalo, aemaise foi le tatou aulagolago i le tatou faiga palota, i faiga faavaega faaupufai. Pe te alaala mai i le tatou motu, le tatou itumalo i Savaii po o lo o e alaala mai fafo, ia o nai motugaafa na a le tatou sui faaolioli. E mea e te fia faailoa atu, e le fia faia ni au folafolaga. Folafolaga lea ua i totonu o le miliona lea ua uma ona faalauiloa atu e le tatou Vaega Faaupufai a le FAST. O le matou foi la talitonuga faasui tauva a le FAST, o la ua i totonu uma o le anavatau ia folafolaga. Pau lava le mea sui faaolioli pe a manuia le tatou faamoemoe, o le faaaoga lelei ma iloilo mea e aoga mo le itumalo. Na o le pau vaega ia sa ave i ai lau au faamuamua ona o le taua i le taimi nei, o le suavai o le tatou itumalo. Ona o tulaga nei ua manaomia ua, o le lua po o le tagi a le pumate foi lele o tatou agaga resources, a o lea e leai se mea tatou o maua. Ae o lea e afoagia e mafatia nisi o aiga o le itumalo e le o mafai ona maua le suavai ona ua tipi le pilivai, ua tipi le paipa ona ua leai ua le gafatia ona totogi pilivai ma mea lea, a o le vai o le vai o la e i totonu o le itumalo. Malie. Ia, o isi tulaga ia e taua i lau lava, aua o lea e pei e base agai i le anavatau a le FAST, tulaga i le i aoaoga. Po o le a le tulaga e i ai tatou, o le aoga o le aoaoga, aoao fanau atamamai, ona mafai lava lea ona o, pe ola ae tamaiti soifua, ua mafai ona o, ua lelei lo latou soifua maloloina, ua lelei foi latou skills faapisinisi, e mafai ai ona o e galue le eleele nei, lea e le o mafai ona galulue i le taimi lenei, le ina ia tulai mai se tulaga foi lele e pei e reflect i luga o mea ia o le aiga manuia. O le a mea e ala ai ona manuia le aiga? Ola fiafia. E ala ona ola fiafia, la e lelei le faatoaga, la e mafai ona o e fagogota, o la e maua tupe, la e maua le mea taumafa ma mea faapena i aso uma aso uma e le o faalulu, e le o oo foi ia Samoa i se isi mea, la e taumafa lava e le tagata lona ia afu o le mea sa e lulua selesele. A consistent la le ia le ituaiga ia le ituaiga galue lena i aiga uma o le itumalo, ia o ai se o ai se nuu ma se itumalo o le a faalulu? O lea ua maua uma i totonu i i le mea lea. But this is basic, pei ona e saunoa Tuilaepa, na tatou feola mai lava tatou i aso la, o le mea muamua lava lea, a, o le meaai. A, e a foi nei, matou foi sa nonofo i Apia, o taimi uma lava e malaga mai ai nisi o aiga po o nisi o le nuu e asi mai matou i Apia, e ta te fiu e, e a foi nei, e tanu mo faaoso foi ia mo ato talo, o taga talo, ato popo, mea faapena. A, ta te tilotilo foi lele, lea ua manaia le avanoa lenei i le miliona, ae le faapea na o le miliona e fua i ai tatou. E tele isi polokalame foi ia fesoasoani a donors ia e sasaa mai ia Samoa. Ae o le faaaogaina lelei ma ia iloilo lelei ituaiga atinae ma le commitment a tatou ina ia fai faalelei tulaga nei. Ou te iloa o le malosiaga lena o tatou, tatou ia ina ia atinae aiga ma atinae ia itumalo. Aua a maua lau meaai maua lau tupe, po o le a le mea faalelotu e sau e. Malie. Saunoa. Ia, o lea ua motusia atu ia le tatou Malo o lenei afiafi. Masalo ua faaletonu mai ia le connection mai i lo tatou atunuu. Ioe. Ae atonu se i tatou talitali laitiiti pea. O lau fesili mulimuli lava na tuu ou te fesili i ai, i le 1.8, 1.8 miliona lea e totoe. Manatua foi lea ua tea le tele o itumalo lea ua faatea i ai le latou 3 miliona. A lea la totoe le tasi, o le fesili la, pe roll over le tupe lea totoe, pe o le a faamuta i i, e le toe amata i se amataga fou i le tausaga fou. Ia, ae o lea e le o manino le tatou polokalame, pe roll over, pe faaauau, pe faauma mai pea i tua, ia peitai ia o lea ua tuumuli atu ia le tatou sui foi o lenei aso. E ui o lea, iloa o le a le maua se taimi e toe sau ai ia ona o le connection e le o tulaga lelei mai ia le tatou vaega i Samoa. E i ai le talitonuga Samoa, tasi la lea sui iloga lona atamai i aoaoina, ia pei o lea sau lava e pei e patino lava lona soifua aoaoina. E oo foi la ina talanoa mai, o terms ia na te faaaogaina mai i lana talanoa, ia, o terms lava e tele ina nunumi ai isi toatele o i tatou. Ma te u faapea nisi lava ma, ae o mea na faleaoga ai foi lea auauna taua. Tasi ia ituaiga mafaufauga e ao ona faaaogaina i totonu o le tatou aiga faaupufai, ia aua lava ia le soalaupulega, ia ma le tuufaatasia o manatunatuga ma mafaufauga, ina ia mafai ona faatino ai se mea lelei se tasi. Tasi la lea sui taua, tasi lea sui e le gata o ona faailoga maualuluga ia i tulaga tau aoaoina, ia a o le na e te silasila mai, na e te maimoa mai le ma talanoaga ma si alii, e le o se tagata foi lele e pei e ala le tau o se tagata faamaualuga, o se tagata loto maulalo, o lana talanoa, o ona fofoga feagai ia ma le faatalanoaga, ia pei e faapena. Ia, ae o ni galo, taimi foi nei taeao o le tatou taimi lea tatou te talanoa ai foi ia ma le tamaitai o Fui Mapoao, Taliilagi Beth Onesemo, o lau malo lena i le aso a taeao, ia ae le i faataunuuina ai ia le ma talanoaga masani ia ma le afioga ia Leota Tuivesigano Moroga i le aso a taeao. O le se taimi o muamua, ia, o le a mafuta mai foi le tatou sui masani, ia, le afioga ia Pei Tauiliili, Pei Jeff Tauiliili, ia, e faamauu atu ia le ma talanoaga i lenei vaega pe afai o le a le toe oo mai ia le tatou Malo sa talanoa. E talitonu foi lea o le vaega mulimuli lea o le ma talanoaga, ia, a ua tonu foi talafeagai ona o lea ua motu faafuasei atu, ia, a ua talafeagai foi o taimi, ia, ma lea foi atonu toe maua se taimi, e tele pea tatou taimi, ae o lo o taumafai e faagasolosolo mai sui tauva o le tatou aiga faaupufai, ia, e taatia ia le 20 foi lele a maua lelei, ae le maua, ae pei o lea lava e tau e target lava agai i le au sui faaolioli e le i paia totonu o le Palemene. Ioe, e aoga mo i latou, ia, si o latou experience ina foi ia le mafuta mai ia i tatou ua taua o le diaspora, ia ma i latou o lo o nonofo i fafo ese mai ma Samoa, ia, a o le a foi, ia, se a foi se faalogologo a tatou nei i fafo, ia i latou lea o le a totofi o tatou itumalo, ia, e fai ma sui tala peili, lafo se tupe i le tofi faaolioli, ioe, lafo se tupe faaolioli, ae malaga lelei, ae le malaga, ia lafo se tupe, ia, e faailoa ai lou lagolago, ia, ma lou alofa tele i le sui faaolioli o lo outou itumalo. Ia, e le na o tala foi, outou uma ai e faafofoga mai, e afua mai Vaitoomuli, Faaala, Vailoa, ia, pei o nuu na lea na taua nei e si sui faaolioli, o nuu na i totonu o le a foi o le itumalo lea o le a tamoe ai, fai ai ma sui o le itumalo, moe i lalo o le faamalu o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, ia, po o le vaega le FAST. A o i ai pea i le vaega lea leaga e tau mai le tatou Malo o lo o te taumafai ou te talanoa atu i le 771,847 $847 le tupe Samoa, tālā Samoa lea ou te talanoa atu ai. Lea ua alia'i mai o se meaalofa a le kamupani PCR, po le Pacific Catastrophe Risk Insurance Company. O le company insurance lea, lea ua latou aumaia le tino i tupe, le iuma o le tino i tupe na aumai i luga o le currency America, US. A o lona faaliliuina lea, lea e maua ai le tupe Samoa, tālā Samoa, 771 847, 847 tālā. Tele lea tupe. Le toeitiiti lava 20 ma tupu, 20 ma tupu afe, maua ai loa le miliona. A fua la i le tupe lea, lea ua aliali mai i luga. Ae le i oti se isi i galu ia na aafia ai ia Samoa. Peitai le tsunami lea na tupu i le afa tausaga 2019. O le 2019 lea na tupu ai le tsunami. E oo mai i le taimi nei, ua le iloa e Samoa po o fea o i ai. Na le omai lava feei mai luga faapea o lena ua avatu, ae sue na, e leai ni mea o faamanino mai ai ia le tulaga o le ia le tulaga o mea o le faailoa mai o tupe, le faalauiloa mai o tulaga o tupe ia, e pei la o tupe i le tsunami. A o le tupe lea, lea ua 771,000, o lea ua manino atu nei i le faalogologo o le atunuu, lea ua oo mai, lea ua pay mai e le company insurance lea i le Malo o Samoa. A ua manaia foi la le faataotoga lea ua faataoto mai ai, lea ua faalauiloa mai e le susuga i le alii Minisita o Tupe ia Lautimuia. O le a talanoaina e le vaega o le Ministry of Finance po o le MOF po o le MOF, ia ma le Kapeneta, ona taoto ai loa lea o le tupe o le a le mafai ona latou lufilufia pe faia i ai se latou pule, a o lea o le a ave i totonu o le tulaga foi lele Po o ai lava le faigamalo o le a pale mai i le masina fou. Se foi le faafofoga foi le i lau gagana le avatu. Masina fou. Te lo fai atu o le tausaga fou. O lona uiga, ua le o toe mamao. Masina fou, ua tatou iloa le Malo o le a lufilufia le tupe lea na maua mai i siugalu o le afu, e le se tsunami. Pei o galu o le mafuie lea na tupu mai Rusia, lea la e lea ua faalauiloa mai. Faafetai foi la i le Malo tausi, o lea ua aliali mai sia fasitupe. A o le tsunami tele na maliliu ai tagata o le tatou atunuu i le atu Aleipata. Na o nai fale apa foi e faatafafa le mafai. E le taitai uma ai tupe o le tsunami, na agalelei atu ai donors, atunuu tetele o le lalolagi. Ia pei o lena, pei o lena le e a foi. Pei o lena lea e afua atu ai le lagona. I sia tama'i galugalu na aafia ai le tatou atunuu, ae faafetai i le Atua, o lea ua aliae tupe. Lea ua aliae moi foi i le atoa se miliona, but at least, lea ua aliae, lea ua faailoa e i luga ia tupe lea foi a company insure. Ia, lelei la le tupe lea, e mafai foi la ona tatou tilotilo i ai. E tatau foi la le Minisita, leaga o le forensic audit lea tatou te faalogologo, lea tatou te faatalitali i ai. E aafia ai la tupe o le mea lea. E aafia ai tupe o le mea tonu lava lea o lo o talanoa atu ai, po o le a tonu le taimi e tatau ona aliae ai tupe ia, ia o le tsunami i le 2019. O ana nei, sa maimoa uma lava ia le tatou mamalu foi o sui lagolago o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, i le faataunuuina e le susuga i le alii le Taitai, le afioga i le Taitaifono, o le afioga foi i le Taitai o le tatou Aiga Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, ia le valaaulia a le TV3, o le TV3 a lo tatou atunuu, ia pei uma le vaega lena le i ai totonu le Talofa Radio FM, ia pei uma o i ina o lo o i ai uma ia le tautua lena. Na faataunuuina ai e le susuga i le Laauli a le Malietoa le latou valaaulia, pei uma o analeila na tuu e faataunuuina ai, ae le o analeila po o ananafi, o le aso Lua, ioe, o ananafi la. Lea na valaaulia faapitoa ai le taitai o le HRPP, taitai o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, ia ma le taitai o le Faatuatua, ma le taitai o le SAP, Samoa Potopoto. Peitai, lea na talatala mai e le taitai ia le susuga i le Laauli a le Malietoa, ua teena, teena e Fiame, ia ma teena e Sailele, Tuilaepa Sailele. Ioe. A o le isi mea, le aualii ia le na tuu e latou te hostina ia le foi, ia tatou talanoa ia o le debate, aua e mafai ona tatou tilotilo i ai. A o se faiga manaia. O se faiga manaia aua o lea ua amata ona taumafai Samoa e faataitai ia faiga o le system a Amerika lenei, a le atunuu lenei. O Amerika e faaaoga le mea lea o le fai o debates ia i le taimi a o lumanai le palota, i le va o le Democrats ia ma le Democrats ia ma le le isi vaega na e toalua ai. Ia, e pei o lea ua agai atu i le tatou atunuu, o se mea lelei tele. Peitai, e le o talia e le isi vaega. E le o talia e Fiame, e le o talia. And yet o laua na muamua i ai, o laua na muamua faailoa i ai e le host ia le tulaga o le a foi, ia le tulaga o fesili. Fesili na tuu e faatinoina ai ia lea vaega. Lea e afua i le talanoa mai a le susuga i le Laauli a le Malietoa, e muamua ave ia fesili i o, ae faatoa taunuu atu fesili ia te ia. Ae peitai, o lea foi la toe lava o ia lea na faataunuuina le talanoaga. Toe lava o ia lea na ia faataunuuina ia le faatalanoaga. Le mea la lea e tasi lea mea ua tatou iloa ai, manatua, o debate a le Malo o Amerika, o i e tele ina sui ai palota a isi tagata. Ia lena Republican, le Republican ia ma le Democrat. Pei o i e mafua ai ona sui ia le palota a le isi tagata. Ina ua latou faalogo sao lava i tagata o lea o le a ave i ai le latou lagolago, o ai tonu lava le tagata e mafai ona ia tauaveina le tofi Peresetene. E afua i le gagana, o le tautala, o points e talanoa i ai, e tele, ioe, a o lea la ua fefefe le isi toalua. Ua e leai lava se isi mea tatou te faamatala i ai. E pau lava le mea ua le mafai ona faataunuuina ai e le toalua lea, ona ua, ia, na, sorry, ia, na, 2009, e se au e le o le 2019, o le tsunami i le 2009, e sao. Ia, na. O le uiga lena o le tala, o le a se mafuaaga ua le talia ai e Tuilaepa, ia, e o foi liliu ma faapea mai e leai o laua e le tetele o la mafaufau e le a mai ia mea. Ae o le mea o le valaaulia, o le mea sili lea ona faatauaina e so o se tagata. A e tago e turn down se a foi, ia se valaaulia o se tagata, e te lagona lava ua le, e le nofo lelei, e le, it doesn't sit well ia te oe ma pe a e teena ia se valaaulia a se tagata. Ia, o lea foi si umi na ave le valaaulia, ae lea o le last minute a lea faapea atu ai e le, peitai ona le lana ua faalogologo ai, ia o lo o faataunuuina pea e le susuga i le Laauli a le Malietoa, ona faataunuuina ia le augani atu ma le invitation a le TV3 ina ia mafai ona agai mai i latou uma nei, ia e latou te molimauina o le a le moni, o le a le faamaoni, o le a le sao o mea ia latou te aumai ia Samoa. Ioe. A ua le faapena ona fai. Ua teena le invitation. O le a la le isi mea lea e tau mai ia te oe ma? Ioe. A o ai lea ua alu e faataunuuina le invitation? Leaga foi o lea e malamalama lelei ia. E tasi le mea e matua le mafai ai e ai foi, e Tuilaepa. Ma leaga na o le tele o le tautatala, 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 e faafesagai loa. Talanoa mai, talanoa atu. Ne lola le tele o le eseesega. Mea alofa a le Atua. Ioe. Ne lola le tele o le eseesega. E ese lava le mea o le kokikoki ma le fia malie ma le, ioe, ma le taufaaleaga. Ese lola le omai e talanoa i facts. Aua o fesili ia e taumafai e aumai, o fesili e fua i ai le mafaufau o le taitai e na te atinaeina lona atunuu o Samoa. O le uiga ia o mea ia o debate, e le ni debate foi lele e faailoa ai ia se masausau o lou mafaufau. A o le pei o talanoaga faafinauga lona faiga e faailoa ai ia se taitai e moni mea o lo o talanoa i ai. A talanoa mai e le na o le faalelea mai o upu, ae malamalama lelei i mea ia e talanoa mai ai. Ioe, ae le na o le faalelea, faalelea, faalelea mai o upu ma tala, ae le o malamalama i ai i mea ia e talanoa mai ai. A o le uiga tonu la ia o mea. Ae vaai la i le mea lea ua tupu. Le a le mea lea ua tupu? Ou te faafetai ia au i le manatua foi o le TV3. O le TV3 lea na faatalanoa ai ia ai foi, ia le Laauli a le Malietoa i le taimi a o le i faia le palota. I le taimi a o le i faia le palota o le 2021. Ae tou te iloa le mea sili ona mataga. TV3. Ioe. Lea e faafofoga mai ia le alo foi o le atunuu na ia faatautaia le faatalanoaga lea. Tusa e faatalanoa i le po, ae valaau i ai Tuilaepa, aua ne i oo atu i le ao, o i ai lu. Ioe. Malama le taeao o le isi aso ua ave i lalo le faatalanoaga lea. Oka se mataga, a outou silasila outou Samoa i le lima uamea lea, i le pule, pei ua nofo le ia le toeaina lea ma taumafai e pule e a foi, na te pule aoao ia Samoa. Ua na matuai faasa lava le susuga i le Laauli a le Malietoa, ona na ia faaaogaina ia so o se alaleo i totonu o le atunuu. Ioe. Ia vaai lea ua agai seia oo lava ina o lava ia le faatuatua i le Atua Samoa fai lana ia lava media, fesoasoani atu i ai ma matou nei. Ia ua le toe mafai e Tuilaepa ona toe i ai sona avanoa na te faasaina ai. Ae o vaega ia Samoa le atunuu e, o i lea tele na ou inaina atu ai le tele o lau polokalame ma lau tautua. Aisea? O se tagata afia pule o le tagata lenei. A outou faafofoga i ai, e i ai le matou debate lea, le i ai le tagata lea ma te debate i luga o le lalo o le faamalu o le Observer. O lo o latou faaleagaina pea faifeau, mea tau faifeau, especially pei e take lava e tagata ia, faifeau o le matou ituaiga, le EFKS. Ioe. Ma toe lalaga mai ai i luga mea ia o tupe o tax. Ia, tele tu fiatalanoa i nā mea, ia, ua opi e oo mai i luga le Tusi Paia, fai mai Iesu, fai mai Iesu, fai mai Tusi Paia, fai mai Tusi Paia. Siisii mau mai, ae te le malamalama i se tasi foi upu. Fai atu i ai, o e faitau atoa po o le a le background o le mea na fai mai atoa le chapter. Ioe. Le mafai ona e malamalama i se fuaiupu se tasi o le Tusi Paia. Manatua matuai saili. Ona e manino ai le aotelega. Ioe. Ma e tago e aumai i fafo le mea na e talanoa mai ai ia le Tusi Paia. Ae le o lou nofo oe ma tuu i ai ou mafaufauga i totonu. Exegesis. Tago e aumai i fafo po o le a le mea lena e manao mai ai ia le tusi ina ia e silafia. Ae le o lou tago oe monoti i ai ou mafaufauga i totonu o le Tusi Paia, e afua ai lana fai atu le tala. Don't even go there. Ioe, e maumau ai le taimi. Aua tou te nofo ma toe faaleaga faifeau o le EFKS. Leai, e le i faapea na o faifeau lauga i latou e o e palota i le FAST. Pau lava si a latou faaleoina, ona o le faanoanoaga o le taumafai o le Malo talu ai e momoli i latou i le faamasinoga, ia ona o lo latou naunau, o latou, they are only employees. O nuu ma ekalesia, o fale faigaluega, o i latou lena, e latou te posiposi maia seleni ia mo le tagata faigaluega. Mea ia le tau tagata faigaluega, o le aufaigaluega. E o e galulue, e leai se latou payroll. E leai se payroll faafesagai, o le EFKS ia. Ae o i luga o lea, e o i luga o le latou employer, o le a, o le nuu ma lana ekalesia. E pule le nuu, pule le ekalesia. A pule foi le nuu, pule le ekalesia, e aveese faifeau, e aveese lava. Ia, mea la na fai atu ai, aua le toe aia tele nisi o i tatou, alu le tagata e fai le faifeau o lana aulotu ma lana ekalesia. A ou i ai la i i le mea lea, na matua flex mai lava le maso ma le lima uamea lea o Tuilaepa. Le gata o faifeau ma faafeagaiga o le ekalesia, faatutū i totonu o le faamasinoga, ae faasa ma le Laauli a le Malietoa i so o se fale ualesi i Samoa. E oo lava i le 2AP, e le se mea na o ia, o le mea a le Malo, faasa ai. Uma na interview i ua ave i le TV3 le avanoa e fai le interview, i le afiafi, i le po, e malama e tāu toe ave i lalo. Aisea? O le a le mea ua fefefe ai nei tagata ia Tuilaepa? Aisea le mea ua fefefe ai? Ua tatou talanoa i mea moni mea sasao. Ioe. Tasi la lea, e vaai, lea ua outou vaai mai lava. Teena e le isi toalua, lea lotulotu atu lava le tagata na tou toe ave i lalo o lana faasalalauga. Ioe. O ai lea na toe lotulotu atu? le Laauli a le Malietoa. E faataunuu ia la outou valaau. Aua o se mea sili ona mataga, o le aumai o la outou valaaulia po o la outou invitation, aumai la outou invite ae le talia. None of them na taliaina. Ia o le a la le tala a oe? Le a le tala a oe alii TV3, pe ana leai ma se isi e alu atu e tali la outou valaau. Ae na outou vave ona tuu i lalo ia le auaunaga talanoaga a folasa aitu. Ioe, fono ma aitu. Fono ai, fono ma aitu ma le Laauli a le Malietoa. Talanoa i le po, ae attack atu Tuilaepa, ia malama i le taeao ua ave i lalo. Otherwise, la lusi le laisene a tou. Vaai tatou i ai, sa. E le o se tamai mea na fai e Tuilaepa ia Samoa. Moni lava le tala lea fai atu. Ma e tatou te le mananao foi e salu i lalo o le fala faiga a le toeaina lea sa fai i le atunuu. O le matua leaga faia lava o lana pulega, ioe, taumafai le tamaloa lea, na te pule faakomenisi Samoa. Tasi lea faataitaiga lelei. Ioe. Fealuai, fealuai, fealuai le Laauli a le Malietoa. Pau lava lea o si ona mapusaga, o le a? O le TV a le EFKS. Ioe. TV le EFKS. Lea na mafua ai ona agai mai loa i luga. Ia ma le toe mafai leai ma se toe feau i ai a se isi. Leai se toe feau i ai a le Malo. Ioe. I mea patino i le EFKS. Ou te talitonu foi, e le galo i le Laauli a le Malietoa. E le galo i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Le leitio ma le Ekalesia. Ae le faapea la ua ou talanoa atu i le Ekalesia, a le matou Ekalesia. E fau foi ma soloi le au tetee la i ai i totonu. Aisea? Leaga uma o mea o tagata e tau i ai toto tino ivi ma aano. Ou te iloa lelei. Te iloa lelei isi faifeau la foi. Ioe. Ae le o vaai la ua vaai i le piitaga ma sootaga i le, ae le vaai i le galuega faale-Atua ma le agaleaga o tagata na taumafai latou te pule aoao i le atunuu. Na taumafai latou te pule faakomenisi le atunuu. Ana vaai faapena, e laugatasia, peitai, e le alo lava i le ata o le laau lau tala. E toatele foi faifeau o le matou foi ekalesia. E i ai foi members o le matou ekalesia e lagolagoina Tuilaepa ma le HRPP. Ia, e fai tauselau. Ioe, le iloa po o le 10% o le EFKS o lo o lagolagoina ia faifeau ma i latou foi. E i ai foi faifeau o le matou, ou te le alo lava i se tala. Leaga e ao foi ona latou silafia. O au o le member o le lotu. Ioe, ma ou te vaai i le aotelega o le mea e manuia ai le atunuu. Vaai outou. Lea ua oso mai nei i luga, o mai ma latou koula, o latou supa, o latou mea tonu lava lea e tau o le tau faapele, o le tau faasese, o le tau faasee. Aisea? Fea na taoto ai nei mafaufauga i taimi i tausaga e tele ua alu? O fea na taoto ai nei tausaga? Leoleoa le isi alii lea, le isi alii le igoa ia Laisa. O le faifeau. Faifeau. Fai la i mea lea leaga ai mo le oso i tu e lua. Lea la ua sau, lea na fai mai lana lauga i lalo, under the roof, na faia i tupe. A lea na fai mai ia, o tupe o le miliona lea. Lea na fai ai le fale, lea fai atu ai le... Se faautala ia. Na nofo loa lea ma taumafai fai mai a avatu e le mafai ona e alu i le fono faavae e aumai se mea e te alu e faatau ai le fasimoli. O nai mea laiti na e maua i lou alu e faatau fua o lau faaeleeleaga. Mafai ona e alu e faatau esi, faatau kukama, faatau pe afai o fai sau faatoaga. E mafai ona e alu e maua tupe na e alu e faatau le fasimoli. O le fono faavae, o mea tetele e te alu e aumai ai vaega tools, te talosaga i pamoa, pauaea, mea uma e fai ai sau faatoaga. E te talosaga i liafi, e te talosaga i le wheelbarrow, e te talosaga i tools eseese, e te talosaga i se upega, e te talosaga i le... Ae vaai la outou i le mimiloga. Lea la ua omai na ona tau mai lava i tua O le faipisinisi lea i tua o le au vaega tutoatasi ia, lea ua pai ai o latou mafaufauga, na ai ai mai tua e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma le aufaipisinisi. O le ala lena e ala ai ona oo mai mea i kamupani a tagata nei. Auta i ai, i mafaufauga o tagata suesue auala. Leaga o le upu sao lava lea e ave i ituaiga mea ia. Lea la ua leotele le foi faifeau ma le ae sa fai lana faasoa i le miliona tala. Mai le pepe a le Vaega Faaupufai e Faatuatua i le Atua. Tasi lea faipule. Tasi lea faipule tu vaelua tatou te le iloa tonu po o fea, ioe, pe maalili, pe vevela. Ae na te iloa o ia o le faifeau. Vaai foi na tatou vaai i le suega tofi nei lava e le i tapunia le a. Lea na vaai foi la i le faamaoni o le sui lea o Sagaga 2, Maulolo Tavita. Tu ai luga Maulolo Tavita, aumai lona ia manatu. Na te le lagolagoina lana vaega. Ioe, i le suega foi lea na malo ai le vaega o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi ia Maulolo Tavita. Lea na cast ai loa ma le vote a le Fofoga Fetalai. Lea foi na o ave i le faamasinoga, manumalo ai foi le Fofoga Fetalai. Ae tasi la lea sui, lea le i tonu lava le fai atu ai. Le ala ia sa, le ala ia sa Sepulona Moananu. Nofo i lalo, tu i luga, fai atu tu i luga, ae saofai i lalo. Pei e manatu e tau mai tagata o ia e le au i le mea lea, o ia e le o faatasi ma tagata ia. Ua tou vaai la outou mo tagata faagutugutulua. Ma le manatu o tagata o fai nei e le tagata le mea le fai e Maulolo. Ma ia Maulolo. Loa e Maulolo ia e le tatau e le sao le mea le i ai. Tu e luga Maulolo, alu ese. Pe alu i le SAP, pe alu i le Tumua Pule, pe po o fea lava. O lana lena ia tatau. Ae le o le nofo faaleiloga i totonu i, ai i ai le mea la e le mafai ona alu ese. Ia tasi la lea sui, e vaai outou lea mai i luga, faaleaga le poloketi miliona. Ae patipati mai ma latou followers. E sili le matagofie. A o tagata o le faifeau. Ioe, o le faifeau o le worship center. Tatau foi na tilotilo i ai le latou foi ituaiga. Ioe. Pe latou te faatagaina pea le fai ma faifeau. Ua, o le EFKS lea e le mafai. E le mafai na e faifeau e toe sau i totonu o te run faafaipule. Ioe, ae mafai e le ituaiga lea i ai au, o le aoao fesoasoani. E gata i ina le mea e tau, e le, e mafai e le aoao fesoasoani, e mafai e le tiakono toeaina, a le EFKS, na finauina tofi Palemene. Ae le mafai, le mafai lalo le la, ona sau se faifeau faatausinuu, o se aoao na iu mai Malua, e sau e faamoemoe e alu e finauina mea, le mafai. E sa ma e matua sa lava. Lea lea la ua sau le faifeau. O le faifeau na tuu, na alu i le palotaina o le taitai o le ekalesia. A si tatou vaai la i ai. Ua rules ma regulations o lea ituaiga. Ia, fai atu ai foi. A lea mai silimusa le mea tau o le tau faaleaga. Samoa, e i ai le talitonuga, e le tatau lava i lo tatou atunuu na toe ave se avanoa ia i latou ua leva ona saofafai i totonu o le Palemene o Samoa. E le i ai so latou mafaufau ola e atinae tagata. O le fai lava o galuega tetele, big projects, ma o ai lava tupe i o latou lava tagata. Ioe, e le sese. Ia ua tasi la le tagata. Le ua malolo le isi alii lea sa Minisita, lea sa faia le polokalame a le latou aiga. Ia le ia ia le falepuipui ia i fea foi. I fea le i Afimanu, lea i Tanumalala. Ioe, o le isi alii lea finau mai le Faasaleleaga numera 5, o ia ma le kamupani a ia ma lana fanau, e goto mai ai tupe lama le vaalele ua le faaaogaina. Fai atu Samoa tatou te fiu e faamatalatala mea, ae aumai nei faamatala mai o matou na faia le mea lea ma faia le mea lea ma faia le mea lea, ae sue ae le taimi na fai ai. Matua le talafeagai lava. Matua le talafeagai lava. Ioe, 5 tausaga talu ona fai le aitalafu, le aitalafu mulimuli. 16, 16, 17, 18, 19, 20, 21, fai palota. 5 tausaga. 21, 22, 23, 24, 3 tausaga na totogi ai le 1.2 billion. Mafaufau totoa i mea ia. Mafaufau totoa i mea ia. Ioe. Ona outou iloa ai lea ma outou manino lelei. E fiu Tuilaepa ma lana HRPP e teia vagana i Samoa, ua le manino malamalama po o fea tonu e te tu ai. A o lea lava matou te pepese atu i mea ia. E leai se iota e tasi e mafai e Tuilaepa ma lana HRPP ona toe laasia le laina lea. E le tatau, le tatau, le tatau ona toe agai mai ia. Ioe. Te i ou vaai atu ai i po ua taunuu mai ia tatou news. Ia, leai la pei lava lea ou te le o vaai atu i se news o lenei aso. E molimau a leoleo e faamatala tuliloa. A o lala ai ma faalogologo ma le toa le susuga Papali'i Sia Fikeao. E molimau a leoleo e faamatala foliga vaaia o le tino maliu o le Polofesa ia Sinavaiana Caroline Garbutt i le vaiaso nei i luma o le Faamasino Justice Roma. Ae sa faapena foi le tulimataia pea e le au faasalalau o le sosooga o lea molimau ma lea molimau mai leoleo. Faasolo ane ai e le aufaigaluega o le Vavau Beach Fale i le itumalo o Lotofaga. Toe faasolo atu leoleo na latou tali ane i le valaau atu i le ofisa i Apia e agai atu e vaai le maota o Papali'i Sia Fikeale Vaivase. Sa tulai foi a molimau le tauaiga e toatasi o le tamaitai polofesa, o ia na faamaonia foliga ma le suafa o le tino maliu lea na avatu e leoleo i le falemai. Na molimau foi le alii talavou sa masani ona mafuta i le tinā iā Papali'isia i Vaivase. Ma ia ioeina o Papali'isia o se tinā e lelei, e lē sauā, e lē fealuai solo, e fesoasoani i lona ia foi taumafai. Uma ane molimau na ma molimau a leoleo ma faasolo mai ai i le fomai, lea na faia le suesuega faaletulafono o le tino maliu, ma ia faamatala ai i le tele o manuaga tugā ma le ogaoga i le tino o Miss Garbutt, ma ia faamauina na mafua ona maliu ona o le ogaoga o manuaga o lona ulu ma le tino. O foliga foi na na molimauina e le isi fomai, lea na taunuu atu i ai le tino maliu i le tupua Tamasese-meaʻole i Motootua, na o atu ma leoleo. Peitai, ua talia ai nei le molimau e toatasi o lo o totoe a leoleo, talu o lo o malaga i fafo, faatoa toe taliu mai i Samoa i le aso 6 o le masina fou o Setema. Ua atofa i ai le aso 11 e valaau ai. O le matai lea o le afioaga o Lotofaga, lea na tofa ai Papali'isia i le po o le Aso Toonai i lona maota ma ta'u i ai e Papali'isia le mea na tupu. O le matai lena na ia faatalanoa loa i ai e tatau ona la o e logo leoleo ma faapena ai lava ona faia i le aso Sa lea 26 Me 2024. Ua toe faafoi atu ai le tinā iā Papali'isia i le vaaiga a leoleo i Tanumalala, ae se i talia le isi molimau le a leoleo i le aso 11 o le masina fou. Ia, o lena ua faafofoga mai le tatou atunuu i se tala mai le faamasinoga o lo o faapea ona faagasolo i le taimi nei, ia po o le tagata valeina ai o le tamaitai polofesa, ia o le tamaitai e malaga atu i Amerika. I lau tau faalogologo atu i molimau, pei na fai si umiumi le nofo, le na nofo sa fai lona apartment i totonu o Siusega, fai lana rental car, ia ou te le iloa pe se rental car po o sana ia taavale. Foliga mai la, ia ua mafuta atu foi i nisi o ona tausoga, tamaitai o Koreti, pei o le isi lena molimau mulimuli o Koreti, lea faapea e tau i le tamaitai. O lona uiga, e i ai la aiga o le tamaitai i totonu o le Malo Tutoatasi. Pei la o le tinaaiga a Koreti le molimau mulimuli e toafa i ai molimau. Molimau muamua, o le susuga i le alii leoleo o ia sa na tapueina ata i totonu o le fale na maua ai le tino maliu, ia o le susuga i le tamaitai polofesa. Ia o ai foi le igoa o Tapesina, ai le igoa o si tamaitai. Ia, soo ai ma le molimau a le alii faigaluega o le a foi, o le vavau Beach Fale, o se alii talavou, ia, na tau atu i ai le tamaitai, ia, sa faatonuina e moe, e te le iloa pe moe i le isi tala le fale pe lua ni fale, ioe, na te vaavaaia le tamaitai ona e leai se fale na ola le moli. O le molimau lona tolu, o le matai o ia na te pulea ia le atinae lea le afioaga o Vavau. Ia ma le lona fa, o le tamaitai lea o Koreti, ioe, ia, e ta te faitau lava ma le, ioe, ma niti o tatino sole i nei faiga. Ia oo foi i le fealuai a tamaitai na faatinoina ia le maliu o le i le fealuai i le va lea Lotofaga ma Apia ma taimi o le po na fealuai ai. A o le a foi le mafuaaga na moe moe i e le i ao lelei ae tu savali moe i luga o papa ma ufi ona foliga. O le a le mafuaaga? Pe ai ona ua le nofonofo lelei le mafaufau ma le mea o le guilty, tulaga faapena. A o le uiga la o lau tala, o pei o le mea lea e tausaili nei e tagata, o lea e le i oo mai tusi. O tusi ia na fai e le tamaitai o Lise. Pei tasi lena tusi ua toe tatala ai se itulau i le vaai a tagata. Ioe, ma pei tasi lena mea o lea o lo o tulituli apu i le faamasinoga o lo o faia i le taimi nei. Pe aisea e alu alu ai le faamasinoga ma breakdown le tamaitai ma tutulu. Pe aisea pe i ai se mea o naunau e ta'u, po o i ai lona mafaufau ua toe regret i lana i le matuia o lana mea na fai, po o le a lava se mea. Ia lea la tatou te vaai atu pei o alaga atu le toatele o tagata o le atunuu. Ioe, tautala, faamatala i le faamasinoga, ta'u i le faamasinoga ona e na mama ai lea o lau avega. O le taualaga na tagata i a latou comments. Ioe, toe pei o le uiga tonu lena Samoa, o mea nei tatou te tilotilo i ai. Aisea? So le leaga o le atunuu lava ia e mamala ana upu ma ana tala. E le faigofie ona faamatala pe a oo ina ave manatu ma lagona o le atunuu. Ma e le mafai ona sese. Ioe, o le faitau atu o le atunuu, e ala ona faigata, ona faafaigata e le tamaitai lea, ona atonu o i ai se mea o toe tau taofiofi mai ai ona manatu ma ona lagona. Ia, ioe, faamalulu atu, o lo o tau valaau atu, o lo o tau tali atu a tatou overseas calls, ia pei o le afuaga lena ne i te i ua i ai ni mea ni mea ogaoga o fia talanoa mai ai, ia ae le o maua atu. Mea lea le atunuu e, ia, e pei e faapena se manatu ma se lagona o lenei aso. Ina ua faatulai mai pea le faamasinoga lea, ma le mea o lo o faananau i ai tagata i le taimi lenei, ia, ma le mea o lea e pese ai ia e ave ai le tagi a Fiame agai i le Laauli a le Malietoa, ae le i gagana faatasi le Laauli a le Malietoa, a mea ua aafia ia. Pau lava le mea na ou faalogologo i ai i le mea lena, e mamao lava i tua ma le tagi lea e taumafai ia le tamaitai. Ae ou te talitonu foi, le pea na faaoola tagi a le tamaitai Palemia o le Malo Tausi. E leai se avanoa e malo ai lana tagi. Mea moni lava le mea lea e talanoa atu ai. Ae talosia, faataunuu lana tagi. Leaga o lea e faalogologo uma, te alu ki, faaalu luma, faaalu tua, te alu tua. Leai ma se aafiaga, ioe, o le tali lava ia a le susuga i le Alii Taitai, e taumafai e tali mai ai le mea na e usu ai, o le faaleaga o le Laauli a le Malietoa ma le 30 i lenei taimi atoa e leai se mea na faia i totonu, leai ni galuega na faia. E oi la se o le a le tiga i lea tala. Lea la na talanoa mai ai, e le i talanoa mai faapea ia oe. Ioe, a lea na fai mai se fesili mai o Lisa, o Lise, ma na tusi lea foi na taua ai. Pau lava lena. A o se upu o le fai atu le Laauli a le Malietoa, io, ai o e fai o tou tagi ave i le faamasinoga. E oo foi la ia oe Sailele Tuilaepa, alu ma oe e fai sau tagi. Ioe. O e fai nei outou tagi, ese le tagi vavale sole matautia. Ioe. Ma le mea lea o le fai mai tusi le lima fai mai o le taimi le Laauli a le Malietoa. A tou mulimuli, tou mulimuli la, ae a loka la Laauli a le Malietoa. Faafefea outou. Ioe. E ese le matautia o nei faiga. Ioe. Ese le matautia o nei faiga. Ua faaumiumi le tuaina oo mai le palota. Ae se i o tatou vaai i ai i le suiga o le Malo o Samoa. Pe a oo ina suia se faigamalo e tulai mai. O le naunau foi o le isi vaega lea, aisea, e i ai le mea fefe i ma popole i ai. E popole i tulai mai i le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Afu uma loa i nisi mea o lo o latou taumafai e faavalea ai le atunuu. Ioe. E i ai mea o lo o faapopoleina ai. E i ai mea o lo o faafefefefe ai i le tulai mai o le Laauli a le Malietoa ma le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Ae o le tele o le o i fafo ma faalelea ai a latou upu ma latou tala, o le tele foi lena o auala e maua ai le gagana o lo o latou gagana ai. Toe nonofo a latou ma toe tau atu i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma le lalolagi o Samoa, mea o lo o latou nonofo ma faufau i le taimi nei. Talitonu le itula e 9, ua ou manatu Samoa sa tau talitali ia lau malo lona lua, ia le afioga ia Pei Jeff Tauiliili, peitai ia ou te le o iloa po o le a se tulaga o i ai, e le o mafai foi ona fesootai mai. O le taimi nei ua ou manatu Samoa, o le a seu i uta lou sa, lou vaa i lenei itula o le afiafi lava lea tautua mo oe. Ia tautuana lau palota, palota ma le alofa, filifili faatasi ma le Atua. Tautuana lau filifiliga. Ia tatalo i le Atua e faamatala loto atu ia te oe ia se Vaega Faaupufai e le gata o le upu o le alofa ia Samoa, a o galuega ua latou faia e faailoa ai le moni o le alofa. Mea lelei na faia within 9 months, 3 years and 9 months versus 23 years in power. O ina e fai ai lau faamasinoga. O ina, o isi mea uma, o le mea mauina ai taimi. Pau lava le isi mea e te tilotilo i ai, o le 3 tausaga ma le 9 masina ma le 23 tausaga. E maua i ina le tali o lau fesili. Aua toe maumauina le toe vaavaai o le a le mea na fai, o le a le mea na fai, o le a le tupe na misi, o le a e fiu e toe alu i na mea, e tele ai mea lavelave ma faalelelei ai lou finagalo ma lou mafaufau. A o lou alu sao lava i mea ua uma ona fai e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le 3 tausaga ma le 9 masina. E tago le faatusatusa i mea na fai e le HRPP i le 23 tausaga. 23 tausaga, 20 tausaga le difference. 3 ma le 9 masina le isi, ae 23 tausaga le isi. Ou te le o aafiaga ai le taimi o Tofilau ia ma vaai. Taimi lava ia o Tuilaepa ma Fiame, o taimi na. O i ina e maua tonu ai lau tali Samoa. Mo le taimi nei, se o lou vaai fanua, tatou toe feiloai i le taimi masani lava o lau malo taeao, ia o le tamaitai o Fui ma Poao, Tali i Lagi, Tali i Lagi se malo, Tali i Lagi, se Tali i Lagi, Beth Onesemo, o le tatou malo na taeao, ia ma le mapuakalame faaiu ai masani, ia ma le Ia. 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 Tune in mai loa. Tune in mai loa. Ramon. Malo. Ia. Ia, o lagona mai. Ou te faamalulu atu, ou te faamalulu atu Samoa leaga o lea ua tau tau faamavae atu, ia o lea ua valaau mai le tatou Malo lona lua, ia lea tatou onosaia, tatou onosaia, ia e faaauau ia le polokalame. Ia, e taua foi le Malo o le a agai mai i le taimi nei. Ia, faatalofa atu i lau Afioga i le Suafa. Ia, ou te toe faatalofa atu i le auaunaga faaauau ia a le tatou polokalame. Ioe, faamalulu atu ua femisiai taimi, faapea o lea na ou tago text atu e te tune tasi ia sa ou fuaina le sa i ai lau malo muamua atu. Ae le pea ona ta ia ae avea ia lenei avanoa e te faatalofa mai ai i lo tatou atunuu ma le faaaloalo. Ia. Ua, o maua mai. Ia. O ke le o iloa po o maua lelei atu lau susuga Tuilaepa. Maua lelei atu. Ia, ok, faamalo faafetai. Ia, e faamalie atu leaga o lea foi ua, ia, o lea sa tuliloa atu lava le tulaga o le taimi masani. Malo. Ia, o lea ua, o le mea sili la lea ua maua atu le fesootaiga. Ia, saunoa ia. O na e i ai le feedback. Ina ia oe, te loa la o oe, o lea o lo o lelei atoatoa i nei ia ma, i nei ia te au, i lau, o lelei atoa i nei. Se i toe alu, se i toe exit na toe sau le i totonu faamolemole. Ia, se i koe taumafai atu. Ia, okay. Ia. Ia, lena Sam. Taua foi ia nai mataupu ia le la matalanoa atu ai ma Peini. Ia, ona o pei lava ia pei o lana ia lava specialist lava ia o lana specialist o mea tau mafaufau, mea tau political social commentator. Ia, e pei na la e manaia foi ma te talanoa atu ai. I o ma faasoa atu i faafitauli ia o lo o tulai mai pei ona ou avatu i le taimi i nai minute talu ai. Ia, o le a foi sa outou foi faafofoga mai i ai. Ia, talosia ua feoloolo mai lenei taimi, pei ua lagona mai. Ia, le ua loga, pau ane o manaia atu le, o kilia atu i ngā ma leai se feedback. Ok, leai se mea o lo kilia lelei nei. Ia. Kilia lelei, ia. Ia, saunoa ia, saunoa ia mo le faafofoga a le atunuu. Saunoa mai Ia. Malo faafetai. O le ia e faamalie atu foi leaga o le ia o le fesetaiga i luga o fesootaiga i le taimi nei, ia sa tapena atu lava ma tapuai atu. Ae o le a ta o i tulaga foi lea, ia leai leai se auala feedback. O oe la, o lau susuga na e faaletonu. O lo o lelei atoatoa, o lo o lelei atoatoa le matou foi pito. Ia, la e sau a. I. O lea ou te faaaogaina le old link lea na e send mai. Leai la, lea la la se ou toe tago toe send atu le isi. Ia, okay. Toe try mai se link fou faamolemole pe a. Okay. Ia, onosai mai Samoa se i toe fai atu le auala lea faamolemole. Ia, lava mai le tou onosai, lea ua toe lafo atu i ai ia, o lo o manino lelei atu au i nei, ia ou te le iloa po o lo o faaletonu mai le laina a si toeaina mai Ausetalia, a o lo o manino lelei atu ia le tautua a le tatou pitolaau i nei. Ae e pei e lea se i tau faalautele atu pea le talanoa i le tupe lea na maua nei e le lea na foai e le vaega lea ua taua o le company insurance, o le PCR company insurance company. Lea ua latou foaia le tino i tupe i le faigamalo o le taimi nei. E le o le tupe la, po o le a le aofaiga o le tupe, ae pei ua aoga le tupe lea ua maua mai Samoa e toe faamatala mai ai i le atunuu o Samoa le tsunami o le 2009. 2009, ua silia ma le 20 tausaga talu ai. 2009 na maliliu ai le toatele. O si alii le le tamo e le tauva mai le FAST i luga i Aleipata Itupa i Luga. E tolu ona alo, toatolu ona alo na alu ai le tsunami lea. Ioe. A lea la ua faaalia mai le tupe na maua i si tamai galu lea o iu galu o le mafuie na tupu i Lusia. A lea ua maua tupe. Lea ua maua tupe. Ia, lea ua se i toe taumafai atu. Ia, talosia ia o lena ua feoloolo lau faafofoga mai. Ua, o tulaga lava e tasi. Talosia pe afai o lologa mai, ma kilia. Lelei. Kilia lelei. Ia. Malo faafetai. Saunoa. Ia. Saunoa pei, o lo o manino lelei atu. Ia. Malo faafetai. O ke manatu lava o lea ua maua mai i lena itu, ia aemaise foi le faafofogaaga a le atunuu. Lelei, lelei atoa, lelei atoa le faalogo atu. Kilia mai foi i le au faalogologo. Ia, ae o le a ta maea e tasi ma ta faaauau tulaga o mataupu ia, ia ona taumafai atu lea e a foi e tau e talitali atu le tulaga o lea vaega pe afai ua atoa le ta feiloaiga. Saunoa ia. E mafai ona e faaaogaina mai lau telefoni. Ia. Le toe faaaoga mai le link i le telefoni, e mafai ona e faaaoga mai le telefoni faamolemole. So tago ae taumafai la le telefoni pe a. Ia, lea la taumafai atu. Ia. Tape la lau laptop faamolemole pe i pe a. O lo o kilia lelei atu nei ia te au. Te le iloa po o ina ia oe na e faaletonu mai. Ia, se i taumafai mai pea ia si tamalii Samoa onosai mai. Onosai mai e taua foi nai mataupu ma te fia talanoaina. Ia aua lava la outou fita faafofoga i taumafai mai ia lana telefoni. Ioe. O lau lava Samoa le mea ou te manao pea au a ia, na o au a. E naunau lava lou loto ina ia manino ia followers a Toeaina ma Tuilaepa ma le HRPP. E le o ogatusa folafolaga a le toeaina ma le umi na taimi, leaga o i e fai ai lau faatatau. I e fai ai lau faatatau. O le umi o saofai i le malosiaga po o le power. Ioe. Ma mea o le tauatinae o Samoa o lo o tulai mai. Ioe. E le mafai na talafeagai, e le mafai na ogatusa le umi o i le power ma mea o lo o i totonu o lau eleele o Samoa. E moi, e moi lau e i ai fale. E moi, ae a fua i tausaga e 23 ma tupe sasaa atu i le atunuu ma le 1.2 le tele o le loan. Na e iloa lea o le mea lea ou te talanoa atu ai. Na outou silafia ai lea o le mea lea ou te taumafai ou te talanoa. Aso uma, aso uma, aso uma, aso uma. Ioe. E le faavalea au e se tagata. E le faavaleaina foi oe e se tagata. Pe a e talitonu i le mea lea ou te tautalanoa atu ai. Ioe. Po o le a le gaogaosa, o le a le gasu, e tasi lava lau fua, o le a le mea, le fua e te vaai ai, o le fua tautau, o le a, o le mea tau o le taimi. T-A-I-M-I. Le a faafefea ona tatou fuafua tatau le taimi. Ioe. E faapefea ona tatou fuaina le taimi o le 23 tausaga ma le 3 tausaga ma le 9 masina. Not even 4, not even 5 years. Lea la ua pepese i le fai mai o le malepelepe, malepelepe, malepelepe. Ioe. Ae leai lava tilotilo ane i latou i le taimi. Tute vaai, o pei o le mea lena e le fia talanoa i ai le vaega lea, ma latou taua le taimi. Pau lava le mea le e vaai ai ma faamamafa i ai le latou vaai, o le feilafi o mea. O le o mea na fai, o lea mea, o lea mea, o lea mea, o lea mea. Ae talanoa loa i le taimi, Samoa e mamā, e mumusu e talanoa i le taimi. Ioe. E mumusu tagata nei e talanoa i le taimi. Aisea? E malamalama i lo Samoa. Leai la e sao le faatuatua i le Atua Samoa tasi. E sao lelei ia le taitai o le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Ia, lea na tatou nonofo ma le tala. Ua loka Laauli i le taimi lenei. Moni a, ua loka le Laauli i le taimi lenei i le faamasinoga na uma atu nei. Lea foi la ua le loka le Laauli. A lea foi ua ese le mea le ua le magaala le ua feosofi ai. Both Tuilaepa ma Fiame. Ou te talotalo ia maua so la taimi e la te lagona ai lau tautua. Ia. O le a le tala le ua finau mai e toalua lea? Aisea na le gagana ai Tuilaepa, le gagana ai le Laauli a le Malietoa. E toaono i latou, ae take lava le Laauli a le Malietoa. E tonu foi ke te toaono tagata ia sa i totonu o le kesi. E le o popole i le isi toalima. Pau lava le tagata na take o le Laauli a le Malietoa. Aisea? Leaga foi e i ai mea tetele o lea e mafaufau. Le toalua lava lea. A o le mea malie la, o le gagana le ua gagana ai, e le se gagana na initiate e laua. O le gagana na amata e followers. O le a le gagana? Ua, o le a le mea ua le fai se tala, to mai foi fai mai e saili le amiotonu. A le a le mea ua le fai se tala, le a le mea ua le tautala ai. Ua le gagana ai na Tuilaepa ma Sailele. Gagana ia taitai i gagana a followers. A le gagana ia ia fai mai nei la e mai e saili le amiotonu, le a le mea ua le tautala ai. Fiame lea. Tuilaepa lea. Le a le mea ua le fai mai nei mai, le a le mea ua fai atu ai le faamasino e le fai se tala. A la e la te malamalama lelei ai i auala o faamasinoga. Ioe. Le a le mea ua fesofi ai i? Ua matua leai lava se isi auala e toe aapa i ai le toalua lea. Leai ia ma se isi auala e toe apaapa i ai le toalua lea. Ioe. Na o le pau lava le faiga lea e taumafai ai, o le taumafai e faaleaga. E faaleaga mafaufauga o tagata. O i foi la, e taua tele le tatou galulue e ave le vailaau i, ae leaga tasi o le mea, a e ita i le tagata, faigata tele na avatu le fualaau e te malosi ai. E faigata tele na avatu le fualaau o le vaifofo e fofo ai oe. Oe le tagata lea e te ita i le mea sao. Ioe. Leaga a tatou e faitau pine o mea, faitau ia faamaoniga o mea, na e silafia lea ma tatou iloa. E matua oti lava mafaufauga o le HRPP ma le SA. Vaai foi le i mea ia e fai mai nei, mea ia o lo o fai mai nei i le tausinioga o mea ia. Leai ma ni faavae o tala a Tuilaepa lea o lo o ave nei. La e o tautino, e le o matou na faia ia mea o road show. Lea e taumafai e ave uiga e leaga ai le road show i le atunuu. Mea na ua le iloa na tutū mai isi tagata e pei o Manono, le motu o Manono na tu ai le isi tagata fai mai, a outou tutū mai, faamolemole aua ne i toe faia ni mea nei o road show. Ioe. Aua ne i toe faia ni mea o road show. A o le fesili, a le a le mea lea na o fai? Le a le mea lea na o fai? E ese le malie, a o tagata pei tagata pei ni faataulaitu e leai ni pulou. A pei e mai ma foliga matou mo le faataulaitu. O seevae foi e uuni e taamilo ai i luga ia tumutumu o seevae. Ia ma latou pulou faataulaitu. O tama la ia, tama ia rasta i lalo e leai ni seevae, leai ni pulou. Fiamē ma Tuilaepa. Ioe. Kua faataulaitu ai leai ni pulou ma ni seevae. Ua le iloa e fia faataulaitu, e le iloa fai keuga le faataulaitu. Pei lava lea o le faataulaitu lele ma le salutu ae lele i le salu. Manatua. Ko ngā tagata ia e tagata ia. Ioe. E le malamalama, ae o le mea la ta te ofo ai, o tagata la e mulimuli ai. Tagata la e mulimuli ai. La e vaai mai, o la e o atu e fai le roadshow. La mea na le tu ai se isi i luga e fesili. Ala la mo le kou mai pe a faapea e le se mea o kou, faapea le se e kou ke le fiafia i ia mea. Ae kou ke mai la o le fai mai ia makou. Sa tatau ona tu se toa i luga ma fesili ai. Aisea, sole e faavalevalea le mea lea e fai. O le fai mai e le, e leaga, ae o fai. Ia. Talofa e. Ia. Lea ua fesootai mai isi alii, ia si tamalii, ia ua le faataunuuina le ma polokalame i lenei po, ia ona kiai se mea e ono fix from his end. O lo o lelei lea i tatou i le pito nei, ia ae se i taupuleola, masalo o se taimi po o le Aso Toonai faaauau, ia po o le faataatia loa i le vaiaso fou. Faaauau ai le ma tautua, ia ma le afioga i le Suafa ia Tauiliili. Ae tasi ia mafaufauga lelei, e lelei lava lo outou faafofoga mai i ai. Ia ae ua ou manatu, ioe, ua lava foi ma lau tautua, o lea sa tau talatala atu ia ona o si toeaina, peitai, ia tatou toe feiloai i taeao. Aua ne i galo le tatou malo faapitoa taeao, ia le tamaitai o Tala o Beth, se le taugata, Fui Mapoao, Fui Mapoao Beth Taliilagi Onesemo. Ia, o le tatou, o le sui tauva na o Lotofaga, lea o le a tamomoe faatasi ia ma le tamaitai Palemia o le Malo Tausi, ia ma si alii o Fiaola. Se taimi mulimuli foi ma talanoa atu ma Fiaola, a o taeao, ia, o le avanoa o le a ma talanoa ai ia ma le tamaitai o Fui Mapoao. Ia, pe a pule alofa le Atua e momoli i ai lou soifua ma lou ola i le aso a taeao. O le 6 i le taimi Kalifonia, o le 2 lena i le taimi Samoa. So, afai o e i Samoa, ia, ki ane lau laau i le itula e 2. Matou nei i Amerika, California, o le 6 i le afiafi. Manuia tele le tatou Vaega Faaupufai i ana tapenaga mo le vaiaso fou. Se ua tali lava onosai soli. Faatali le vaiaso fou a. Ta fiafia, ta manatu ane o le moe lona nei taeao lona 19. Ioe, ae lava pea le onosai. Lau tou auauna masani, Tuilaepa, faafetai, Liosua, tatou toe feiloai ia taeao i le taimi lava lenei, pe a finagalo le Atua e momoli ai lo soifua ma lou ola. Soifua.